Hawr-eu aqyuif nyir yawqha navluf khawfni uqsanq paw laqkhaq caer-awq laer dawqcawq puq ma arlawr. Iqnan khawfni tiqkawv lof-aer lar-eu-awr nae Miqyaer tsawrjeuq jaceuq maqaer, Miqyaer yaerbof yaerdawq narhaq gar maqaer, aryamq parya mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Irkanr mawr nae jawr nae hawr-eu aqyuif nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawr. Yawqjawr navluf can nae taer haw naeqlaf-awr nae aerkhof naeqlaf-eu. Iqnan khawfni arlawr, aqgar aqyuif nyir deuq hawngae tersar jawrlawr maqsiq arlawr. Aqcuiv maqgaq lar nya maqngeur nar, tiqjeqpaq gardzaq garkawv jav nar-awq ni, aerkhof naeqlaf yawq laer paraer noeq naeq jeq khawfni ngeur ma arlawr. Teumirnae iqnan tsawrjeuq gar maqli-anr siq khoer, ngar guiqlanq nymr nae tiqpov shar ma arlawr. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Haeq iqnan muiq nan maqnan tsaf nar lafkhoer ngamaf uiqlar-awr nae, Miqyaer-or, haeq gar nawq-anr tsawrjeuq jaceuq-eu nawq yaerbof yaerdawq ya narhaq laer danlar taq nae jawr-eu yawqha nav daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Irkanr paw nae jawr nae hawr-eu aqyuif nyir yawqha navluf khawfni, Miqyaer-or, nawq yaerbof yaerdawq ya narhaq ngae maqaer, tsawrjeuq jaceuq gar tiqkawv lof tsawrjeuq jaceuq ngae maqaer, puirpyaeq jeq ya mae laer jan ma. Iqnan aryamq yaq lafkhoer lavsur sharlar-eu jeq maqngeur maqjav dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr meuq nae taejae ma. Iqnan danqbae nae gheurcae arsaq saq ngae keuvni nawq lafkhoer anaeq ma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqdanqbae gharduq guiqlanq sharnaeq laf saqlaq maqni ni-aer guiqlanq huiqma-aer lawr. Miqyaer tsawrjeuq jaceuq-eu daq-anr maq-awr. Haleluya! Jaceuq-eu tiq, jaceuq-eu nyiq, jaceuq-eu smr, jaceuq-eu oeq, guvkar lef le, jaceuq-eu ngaq. Haleluya! Oke lawr, aqteu lof nar khawfni lafkawv taev taef-aer garnyae nyae nyae-aer Miqyaer-anr car-awr jaceuq lawr ma lawr. Guiqlanq shaq-eu aqyamq yawmuiq mirtsaq uqmyawf maqtsaq yama. Aqda Miqyaer-euq maeqshi-anr ngar mawr-eu jeq shaqler-eu ma. Shaq-eu zanq-eu ghawqmya jav ngae, ngaq guiqlanq shar-awr nuisar zaq naeq ngar lar. Cawqni mrkawr ngar guiqlanq shar ngaq ghaq buf mae. Guiqlanq shaq-eu aqyamq yawmuiq guiqlanq bi-eu ghaq-anr shar ma. Yawqshaq jav-aer tsaq-eu lof-aer yawqjawr gaqlaq ghaq-anr bi mae. Ngaq myavpyawq pov ngar dawq narhaq, ngaq guiqlanq ghoer laer yaw-aer mae. Guiqlanq shaq-eu aqyamq keuv nar, ngar kamawr-eu yawq-anr shar ma. Guiqlanq shaq-eu aqyamq yawmuiq heuyamq lafkhoer ngaq laqkhaq caer mqtav nymr-anr ngae keuv guiqlanq shaq-awq ngaqlof luf ma. Shiqshaq tiq-anr yawawq iq ngae, aqmyan zif-eu lavshawr zaq ma. Miqyaer mirkhanq maqkeuv nmr kar guiqlanq shaq-eu ngaqma byaerdzae. Shiqshaq tiq-anr yawawq iq ngae, aqmyan zif-eu lavshawr zaq ma. Miqyaer mirkhanq maqkeuv nmr kar guiqlanq shaq-eu ngaqma byaerdzae. Guiqlanq shaq-eu ngaqma byaerdzae. Dawq ngae Miqyaer mirkhanq maqkeuv le nmr keuv guiqlanq shar jeq-aer maqbyaer-a mae. Aqlawq gar maqtaeq deuvma 21 deuv yawqghoe lafkhoer, Yeqsur-euq maeqhu maeqnan canluf-eu tsawrhaq armaf bafma deuq-anr gur-eu, Daqbir-euq zaqzo-anr Hoqsaqnaq, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-euq uqmov oeluf-eu ghaq guiqlanq huiqluf-ur. gor duidui-euq jawrduq-euq lafkhoer, Hoqsaqnaq aerlawq. Garma taeq deuvma 21 deuv yaf ghoeq lafkhoer aqdui tiqsar lawq lawr tiqpov par guilar ma. Tiq nyiq smr, Yeqsur-euq maeqhu maeqnan canluf-eu tsawrhaq armaf mafma deuq gur-eu, Daqbir-euq zaqzo-anr Hoqsaqnaq, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-euq uqmov oeluf-eu ghaq guiqlanq huiq luf-ur. Gor duidui-eu jawrduq-euq lafkhoer Hoqsaqnaq. Aqmeq. Hoqsaqnaq, Hoqsaqnaq, Hoqsaqnaq Miqyaer-anr jaceuq. Hoqsaqnaq, Hoqsaqnaq, Hoqsaqnaq Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq hawluf ngae mr-anr nae, khanqsaer heu Sanqpaq oe ngae, uqmir lurlar-eu mae, uqmir lurlar-eu mae. Ngaq hawluf ngae iqbax-anr, aqyawf gaqjeq nae tsiqshawr-awr, shar-awr jaceuq, shar-awr jaceuq. Hoqsaqnaq, Hoqsaqnaq, Hoqsaqnaq Miqyaer-anr jaceuq. Hoqsaqnaq, Hoqsaqnaq, Hoqsaqnaq Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq hawluf ngae-eu zir-anr, jan-eu tsawrhaq deuq turlar-awr, daefzir lawrnaeq, daefzir lawrnaeq. Ngaq hawluf ngae noeqlar-awr nae, Kalizaq bawq cuiv dov-anr nae, Miqyaer-anr sharpov, Miqyaer-anr sharpov. Hoqsaqnaq, Hoqsaqnaq, Hoqsaqnaq Miqyaer-anr jaceuq. Hoqsaqnaq, Hoqsaqnaq, Hoqsaqnaq Miqyaer-anr jaceuq. Ngar nuima lavtaq-awr lavshawr lar. Ngar myavnuiv kawv-awr dzaqtaq jeq-anr bimawr lar. Nawr gaqnya lof-aer ngaq-anr dawq bi gaqnya lar. Ngar nawq-euq nuima pihaw nae, nawr mirkhanq gharduq yawdaef daef-ir ma. Ngar mirtsaq khoertav kadaef keuvni maqshir tiqzir. Hoqsaqnaq, Hoqsaqnaq, Hoqsaqnaq Miqyaer-anr jaceuq. Hoqsaqnaq, Hoqsaqnaq, Hoqsaqnaq Miqyaer-anr jaceuq. Hoqsaqnaq Miqyaer-anr jaceuq. Hoqsaqnaq Miqyaer-anr jaceuq. Hoqsaqnaq, Hoqsaqnaq, Aqda Miqyaer-awr, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Aqda Miqyaer-awr, haeq nawr-aq, Ngaqma-anr aqmyanluf bosav-awr, ngaqma-anr baenae aqmyanluf sheuqghae nae mirnae guiqlanq huiq ma. Aqda Miqyaer haeq nymq-anr ya lafkhoer, Aqda Miqyaer heugar yawmawf Kalizaq armur ngaqma noeqkeuv mir-a. Aqda Miqyaer haeq heugar aqyawfmaf Kalizaq armur tiq ghaq sair tiq ghaq, Aqda Miqyaer haeq yaq yawtir tiq ghaq-anr, tsawrkhav tiq ghaq-anr keuvni, Aqda Miqyaer haeq guiqlanq saflar paw ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer ghaq khavlar-awr, nawq-anr sharpov mawf-eu nuima ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer anrlar nyani, Aqda Miqyaer haeq nawr jawr nae aqyawfmaf-anr sheuqghae nae bosav naeq lawq. Haeq khoernav taef-aer maqngeur, Aqda Miqyaer heugar aqyawfmaf yaerbof yawdzawr-eu ABS 3 hawr ABS 6 maqaer, Aqda Miqyaer haeq ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer tsawrhaq dovlar-awr, ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer nawq yaerbof siqnya mawf-awr, nawq yaerbof-anr povsher mawf-eu tsawrhaq dovlar nyani, Aqda Miqyaer haeq nawr yawmawf Kalizaq armur jawr nae sheuqghae nae bosav naeq lawq. Haeq gar saqlaq saqlaqma yawsheuq ghae-eu Aqda Miqyaer haeq nawr aqyawfmaf-anr baenae Yeqsur tsawrganr bifnaeq lawq. Aqda Miqyaer haeq aqyawfmaf yawsheuq ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer haeq yawmuiq paq-aer sheuqghae nya-awr, yawmuiq paq-aer bi can taqni gharduq, Aqda Miqyaer haeq saqlaq saqlaqma nawq lafkhoer taq ma. Aqda Miqyaer haeq yawmawf Kalizaq armur nawq lafkhoer taq ma laer, Aqda Miqyaer sar-awr tawv Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yawqjeq navluf bae-eu yaqli-eu maqgor daef-eu aqda, baqhuiq-eu Miqyaer mae. Yawshawr saflar ghoer-awr nae, yaqyo Yeqsur caevle-awr nae, Kali kakhof ghaq pyeuf mae. Ngar jawr ma Aqda Miqyaer, ngar jawr ma yaqyo Yeqsur, ngar jawr ma yawshawr saflar, smrtiq Miqyaer pyeuf mae. Par-or daeflar jeq-anr ngar jan ma, aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngar jan ma. Zaqkaq daq-eu ghaq pyeuf khawf, ngar gharduq shirtawv nae iqbax pyaeqnaeq lar mae. Yawzanq lafkhoer uryir-eu khawf, nawqpaq ghofdaef lar-awr nae, yawqgor tsoeqluf-eu mae. Ngar jan ma Aqda Miqyaer, ngar jan ma yaqyo Yeqsur, ngar jan ma yawshawr saflar, smrtiq Miqyaer pyeuf mae. Par-or daeflar jeq-anr ngar jan ma, aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngar jan ma. Ngar nawq-anr jan ma, nawr kamq shir-awr ghofdaef lar-eu mae. Ngar jan ma, Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf mae. Ngar nawq-anr jan ma, nawr kamq shir-awr ghofdaef lar mae. Ngar jan ma, Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf mae. Ngar jan ma Aqda Miqyaer, ngar jan ma yaqyo Yeqsur, ngar jan ma yawshawr saflar, smrtiq Miqyaer pyeuf mae. Par-or daeflar jeq-anr ngar jan ma, aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngar jan ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, haeq ngaq ha jan ma. Miqyaer-or, nawr-aq shir-eu khawf ghofdaef lar-eu ghaq pyeuf-awr, Aqda Miqyaer-or, nawr-aq dawqtawvluf-anr ghaqler jir-eu ghaq pyeuf mirnae, ngaq Ngaq ha nawq-anr jan tsaq mae laer jan-ir-awr, ngaq ha nawq-anr jan jeq pyeuf ma Aqda Miqyaer-or. Aqnymr ngaq ha jawrluf-eu, ngaq ha ya jawrluf-eu taqmir mirkhanq gharduq maqaer, Aqda Miqyaer-or, taqmir mirkhanq lafkhoer jawr-eu nawq-eu zaq, Aqda Miqyaer-or, aqyawf ha nawq-anr baenae Kalizaq ma laer aer-eu taef-aer maqngeurni, Aqda Miqyaer-or, nuima lafkhoer nae mar mar dir jan-eu nawq-eu zaq deuq bipyeuf naeq lawq siq. Haeq taef maqngeurni, Aqda Miqyaer-or, ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer dzaeq jan-iq dzaeqlar-awr, Aqda Miqyaer-or, nuima zifdan ni javnya ni maqaer, nawr jawr nae par sheuqghae naeqlaf siq Aqda Miqyaer-or. Haeq taef maqngeurni, taqmir mirkhanq lafkhoer-eu gar baenae nawq-eu gar mrnya-awr, Aqda Miqyaer-or, nawq-eu gar mr-eu tsawrhaq khawfni myaqlar nyani maqaer, Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Haeq taef maqngeurni, Aqda Miqyaer-or, nawq-aq lafkhoer-anr baenae par-ar naeq mawf mir-a siq. Iqnan taqmir meuq lafkhoer-anr baenae nawq-anr baenae maqya siqduq-eu, nawq-anr maqya hageuf-eu ghawqmya ghaq jawr-a siq Aqda Miqyaer-or. Haeq nawr khoerdeuq gharduq khawfni, nawr aqyawf ha nuima-anr toeqciv-awr nae gar mr naeq lawq siq. Nawq-eu jawr paw of khof lar nya-awr, Aqda Miqyaer-or, taqmir mirkhanq lafkhoer nawq-anr jan-eu Kalizaq deuq myaqdzaeq lar nyani, ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer dzaeq myaqlar nyani maqaer, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Haeq taef maqngeurni, haeq aqyuif yawduir ma-aer huiq-eu tiqjeq pyeuf mae Aqda Miqyaer-or. Haeq sanqpaq sanqma teu taqmir mirkhanq gar baenae aqyuif aqtsu geuf-awr nae aqyawf ha dzoeqdzaq mr ngae, Aqda Miqyaer-or, muiq-eu yasiq tsawrganr nawr aqyawf ha lafkhoer tav-anr baenae nawr bifnaeq lawq siq Aqda Miqyaer-or de. Haeq aqyawf ha mirkhanqzaq-anr baenae muiqler ni aqjox lof-aer yamr nga laer, Aqda Miqyaer yasiq tsawrganr nawr bifnaeq lawq siq. Aqyawf ha yawmuiq jawrshar dov-awr ghaq anr nyani maqaer, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq Aqda Miqyaer-or de. Taqmir mirkhanq heu nawq-aq lafkhoer anaeq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Haeq heugar nawr uvlanr luf-eu mae. Yawzeu baw-awr nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Haeq heugar nawr gar mrluf-eu mae. Uqduq tanq-awr nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Haeq heugar nawr uvlanr luf-eu mae. Yawzeu baw-awr nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Haeq heugar nawr gar mrluf-eu mae. Uqduq tanq-awr nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Nawr ghaq garma panq mae, gardzer mr ghaq sarjax zir-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae. Yawdzer nar pyeuf ghaq, nawr ghaq garma panq mae, gardzer mr ghaq sarjax zir-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae. Yawdzer nar pyeuf ghaq, haeq heugar nawr nuima lavciv luf, yawzeu baw-awr nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Haeq heugar nawr nargawr lavsav luf, uqduq tanq-awr nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Haeq heugar nawr daefzir-anr lavpar luf, yawzeu baw-awr nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Haeq heugar nawr nuima lavshawr luf, uqduq tanq-awr nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Nawr ghaq garma panq mae, gardzer mr ghaq sarjax zir-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae. Yawdzer nar pyeuf ghaq, nawr ghaq garma panq mae, gardzer mr ghaq sarjax zir-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae. Yawdzer nar pyeuf ghaq, yawdzer nar pyeuf ghaq, yawdzer nar pyeuf ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer. Yawdzer nar pyeuf ghaq, yawdzer nar nar pyeuf-eu ghaq, yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer, yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq. Maqmawr larlawr khawf nawr gar mrluf mae, maqsiq larlawr khawf nawr gar mrluf mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae, nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae. Maqmawr larlawr khawf nawr gar mrluf mae, maqsiq larlawr khawf nawr gar mrluf mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae, nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae. Maqmawr larlawr khawf nawr gar mrluf mae, maqsiq larlawr khawf nawr gar mrluf mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae, nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae. Maqmawr larlawr khawf nawr gar mrluf mae, maqsiq larlawr khawf nawr gar mrluf mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae, nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae. Garma panq mae gar dzer mr ghaq, saqjaq zir-awr nae yawshaef nae yawlanr tae Miqyaer mae. Yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq, nawq-aq garma panq mae gar dzer mr ghaq, saqjaq zir-awr nae yawshaef nae yawlanr tae Miqyaer mae. Yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq, yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq, yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer, yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq, yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq, yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer, yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq. Ngeurmae Miqyaer-or, ngeurmae. Nawr yawqjeq navluf pyeufnya-eu Miqyaer ngeurmae. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Khoerpaw maqpaw nae oe-euq dzaqlaer, ngaq ha-anr siqlar-eu lof durni, Miqyaer-or, ngaq ha yawqjeq navluf-anr yatanq puq ngae nawr ngaq ha naeq-aer jawr mae laer ngaq ha-anr bae siqlar mir-a. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Yawqjeq navluf nae nawr uvlanr naeqlaf-awr nae Miqyaer-or, nawr gar mr naeqlaf-eu guiqlanq huiqma. Ngaq ha maqmr nya-anr jeq-anr Miqyaer nawr cawba naeqlaf-eu guiqlanq huiqma. Awr nae Miqyaer-or, ngaq ha-euq nuima lafkhoer mae nawr tiqciv naeqlaf-awr nae, muiq-eu nawr-aq Yahweh Rapha nargawr lavsav naeqlaf-eu Miqyaer mae. Teumirnae Miqyaer-or, ngaq ha-euq daefzir-eu lafkhoer dzeurlaf ngae jawvlawr-awr khawfni Miqyaer nawr lavpar naeqlaf-awr nae, muiq-eu nuima nawr lavshawr naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqdui dui mir-a. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawr-aq yawqjeq navluf pyeufnya-eu Miqyaer mae. Yawqjeq navluf gharduq Miqyaer-or, yamr yashar davlef-eu yawqjeq navluf nawq-a lafkhoer anaeq ma. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nawq-anr shar-eu ma. Aqmeq. Aqdui Miqyaer lafkawv taef-awr jaceuq-eu ma. Lawr, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma-aer lawr. Gar nymq-mr heuzamq lafkhoer khawfni aqdui, ardeuv artiv bae mrlef kar-eu aer lawq. Sarkir kamq khawfni nyiq ghaq jawr nga aer lawq. Heugar gar jawr nae sanqbof jawr yaq tiq ghaq hawr-eu yaerbof jawr yaq tiq ghaq aer lawq. Nymq ardanq bae ghaq gar aqbur ciflav nur bae aryamq bifnaeq ma aer lawq. Gar jawr nae sanqbof sawrluf-eu tawqhar bae sawrluf mae aer lawq. Aqjeq garkawv nae khaqlar ngaq-aer nar, nuinyi nyir-awr ghaqler gar nae khaqlar ma. Ngar khawf aqma maqbaw tiq ghaq pyeuf ma. Aqcawq ma aqma laer yarkmr-aer tiqjawr, ngaq-euq nuinyi nyir-awr lawr ur mae lawr. Nar khawf yawdaef khawf nymr yawdzawr le-awr Miqyaer yasiq nya lawr. Deuq bae nae Miqyaer guiqlanq shar ma. Ngaq-euq nuinyi nyir-awr bu ghaqler naeqlaf laer, tar tiqneuq gar ngae tiqjawr, aqcawq ma aqma laer yarkmr-aer tiqjawr, ngaq-euq nuinyi nyir-awr maqpar lav ur mae. Taer Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ngaq-euq nuinyi nyir-awr bu ghaqler naeqlaf mirnae, jaceuq-eu deuq ma. 34 deuq-aq, shiryaef, Yahweh Miqyaer nuima cawba tsawrhaq deuq dawqpae jawr, aqyawf nuima ghawqshaq shaqyaer-eu deuq bibuf ir-eu mae. Ngar nawmaf bae ghaq muiqnaeq mawf jeq nar, aqsur-aq maqkaq, ngaq-euq lof-aer nuinyir jeq jav nar, Miqyaer guiqlanq shar-awq. Miqyaer ngaq nuima lavsav taq naeq lof-aer nawmaf nuima khawf lavsav taq nya mae. Guiqlanq huiqma. Aerlawq, aqbur ciqlav nmr aqyawf khawfni Miqyaer guiqlanq jaceuq garkawv, nuinyir nyir garkawv-anr ghaqler-euq garkawv nya aerlawq. Gar aqcawq aqma jawr nae aqma laer yarkur ngae aqyawf-anr bae nuinyir nyir-eu aerlawq. Aerlawq khawfni, Heugar yaerdawq khawqnymr yajawr le-eu lafkhoer bae aerlawq, Miqyaer yasiq nya lar ngae, Miqyaer bae nuinyir nyir-eu jeq-anr bae bi ghaqler laf laer aqyawf tanqsar ngae, aerlawq, aqcawq aqma jawrgar aqma laer kurlof-aer keuvni, yawqha maqjawr lof nuinyir nyir-eu jeq-anr Miqyaer nae bi ghaqler-euq baqda mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma laer heulof-aer aer-eu mir-a aerlawq. Nymr nyiq ghaq tiq ghaq aerlawq, gar yaerbof jawr yaq gar aqnyir diqli-anr bae aryamq bifnaeq ma aerlawq. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma. Ngaq tsawrmyanr nar khawfni Deqliq laer kur ma. Aqjeq ghaqshar nar khawfni dzoeqbyaq ma lawr. Ngar yaerdawq khawqnymr bae jawr nae yaerbof smr kof tiq kof bae jawrluf jeq pyeuf ma. Ngar iqnan sarkir kaqlar ma. Aqjeq garkawv nga laer nar, iqbax pyaeqnya lar-eu garkawv nae ngar sarkir kaqlar ma. Aqjeq nga laer nar, ngar dzeurlaf ngae ngaqma nae maqtsaq maqjawr ler ni jawr yaf tiq ghaq pyeuf ma. Aqma ngaeq-euq maqnarhaq laer, haqlof-aer yaer daeflaf ma nar, baejer paertawr bae jawr-eu yawqjir deuq lawr, yawqjir pyaq cae nga laer nar, aqma aqda deuq cae gar yagaq le. Aerkhawfni ngaq pyaq yawqjir cae nga laer nar, ngaqma hawr nae ngar cae-eu heu yagaq jeq-a lawr. Heulof-aer yaer huiqdav lar jeq pyeuf ma. Kalizaq pyeuf nga laer-aq, ghawqmya dzerdzaq nae, naeqzaq mur jurjur jeq jav-eu mirnae lawr, ghawqmya dzerdzaq nae heulof-aer yaer huiqdav laf ma nae, ngar Miqyaer guiqlanq baqdanae ngar yaerdawq khawqnymr bae yajawr le ma. Nar heu ngae kaq-anr bae ngar aqma narsir hawr nae, aqdawq naeq-aer yaja shawq ma. Garkawv heudeuq yaja ngae tiqjawr aqma narsir ngaq bae lar mae war, nawr aqma baenae iqbax yapyaeq nga laer teulof aerlar ngae tiqjawr ngar iqbax pyaeq gharduq yawduir marsaq tiqjeq pyeuf mya. Aqjeq mirnae nar, yawnyir ngae nae aqma nae ngaeqlaf-eu, aerlaf-euq mr yaq shar yaq-eu jeq bae noeq mirnae iqbax pyaeq gharduq yawduir marsaq nya nae, tiqjeq dzaq laer nar nuinoeq lafkhoer nar, ngaq nae aqjeq laer aerkhawf ni ngaqma maqjan-a laer, ngaqma ngaq-anr maqgaq ya laer ghae hmq nuinoeq heu-anr mirnae, ngaq gharduq yawduir marsaq nya. Aerkhawf ni ngar noeqtsaev-awr nae ngar Miqyaer bae guiqlanq shar-eu ma. Aqjeq mirnae nar ngar awq ni siqnya lar ngae nae heu huiq huiqlar ngae keuvni aqma aqda nae yawmuiq paq-aer jacawq jacawq-anr maqya jawr khawf ni ngeur laer, ghoergaq lafkhoer maqya jawr jeq pyeuf mirnae, ngar awq ni aqcawq pyaq yawqjir lof-aer ghoergaq lafkhoer daefmawf nya mirnae ngar Miqyaer bae guiqlanq shar ngae tiqjawr, ngar nyiq khof aerghaq ni aryamq ya yuf ma. Yawduir marsaq mya. Aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq baqdanae ngar ngaqma bae iqbax pyaeq nya ma. Nyiq khof aryamq byanlar ngae, aerkhawf ni ngar ngaqma baenae iqbax maqsar pyaeq-a siq. Nar, heugar smr khof heu khof davlar-awr dzeurlaf ngae, ngaq siq lafkhoer Miqyaer guiqlanq baqdanae ngar ngaqma bae iqbax sar pyaeq nya-awr gaq mya laer khawf ni ya aernaeq mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nae ngar yaerbof tiqdeuv gui mawf nya. Lurkaf deuvma 1 deuv 37, Miqyaer maqdzanr nya tiqjeq-ir maqjav. Aqgar jawr deuq bae ghaq bifnaeq mawf ngeur lawr nar, aqsur ghaq tiq ghaq baenae nawr iqbax maqpyaeq nya ni jawrle maqngeur nar khawf ni, nuinoeq lafkhoer nae aqgeujeq nae nawr gheudov dovnuf nya laer jav-eu lawr nar, Miqyaer baenae sharpov lar-awr, Miqyaer baenae ghaq ghoe lar-awr, yawqjeq navluf Miqyaer janrnaeq mae laer, heulof-aer kurcawq mawf mya. Hawr nae ngaq ha nae yaerbof tiqkawv lof jawrle laer kawr kurcawq ma. Guiqlanq huiq ma. Sawrma-aer muiq-eu sarkir pyawq mir-aer lawq. Yawluiv luiv laer ya aer ngeur nar khawf ni, yawqha aqma nae aerlawq, aqdzaq kawv jav lafkhoer, nuima paer lafkhoer iqbax, aerlawq, iqbax maqpyaeq nya-eu aerlawq. Aerkhawf ni heugar yaerdawq khawqnymr parya jawrlar-awr nae Miqyaer yasiq nya lar lafkhoer saqlaq saqlaq ma khawf ni ghaq bif-eu lafkhoer bae, yawqha aqma-anr bae iqbax yapyaeq lafkhoer khawf ni, arnavni par saqlaq-or khawf ni aerlawq, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe ngae iqbax arsaq saqlar nga. Yawqha aqma nae tsaqler jir ler-awr nae iqbax pyaeq nya lar-euq mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma laer heulof-aer aer jeq pyeuf mir-a aerlawq. Nymr heu yamq lafkhoer nar khawf ni aqdui nae laeqhmq naeqlaf-eu, laeqhmq laf-eu pyur damq heu aerlawq. Heugar aqnyir Kawlavir hawr nae aqnyir Saeqdaev yawnyaf pyur damq orlof ngae, heugar aqnyir Ardan hawr nae aerlawq, aqnyir gaqjawr lar-awr nae dawqcar tiqbymr damq lar mae aerlawq. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-eu dawqcawq puq ma aerlawq. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Ardan laer kur nae gar ngeur bawgawq nar gaqjawr mae aerlawq. Iqnan Miqyaer dawqcar gar yawqghaq navluf laer dawqcar tiqbymr damq-a ma aerlawq. Yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer gawrjawr le ma, Miqyaer uqduq tanq le ma. Yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer gawrjawr le ma, Miqyaer uqduq tanq le ma. Aqdui Miqyaer garma caw ni, Miqyaer aqdui sheuqghae lar taef-a. Miqyaer Zirjawr dawq ngae ghae-awr nae, Yeqlursaqlaeq nae Miqyaer dawqdov le taef-a. Yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer gawrjawr le ma, Miqyaer uqduq tanq le ma. Yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer gawrjawr le ma. Miqyaer-anr uqduq taqler ma. Aqdui Miqyaer garma cawni, Miqyaer aqdui sheuqghae laf taef-a. Miqyaer Ziryor dawr ngae ngae-awr nae, Yeqlursaqlaeq nae Miqyaer dawqdov le taef-a. Aqdui Miqyaer garma cawni, Miqyaer aqdui sheuqghae laf taef-a. Miqyaer Ziryor dawr ngae ngae-awr nae, Yeqlursaqlaeq nae Miqyaer dawqdov le taef-a. Yeqlursaqlaeq nae Miqyaer dawqdov le taef-a. Yawqha navluf Miqyaer guiqlanq bif luf. Pyurdaq Miqyaer aqlaf lafkhoer anaeq ma lawq. Shaqgaq nya Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq ma Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq yawdzanr ngamaf khoertav yawqnan navluf yamr yashar yadaef yajawr gar maqaer, guiqlanq keuvluf mir-a Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Iqnan aryamq muiq aryamq lafkhoer khawfni Miqyaer-or hae ngamaf nawq-anr noeqkeuv-awr nae, hae Yurlaf pyurdaq keuv Miqyaer-or hae maqmyaq lawrkawv Miqyaer nawr hageuf naeqlaf siq. Miqyaer-or hae nawr hageuf-awr nae Miqyaer-or hae nawq mirkhanq huiq-ir manr-ir nyani khawfni Miqyaer-or hae nawr zmq naeqlaf siq. Aqyawf ghaq aqyawf Miqyaer-or hae ngamaf teunav maqtser le maeqhu paw nuima keuv lafkhoer nawq-anr bikhof damq khof nyani khawfni aqyawfmaf yawf nuima bae nawr gar mr naeqlaf siq laer, pyurdaq heu nawq lafkhoer anaeq-awr nae Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Lawq, pyurdaq-eu aryamq lafkhoer bae-aer lawq, dawqcar damq naeqlaf-eu aqnyir ardan hawr-eu aqnyir gaqjoe nyaf khoertav khawfni Miqyaer guiqlanq bif-eu lawq. Shawq-eu haw dzaq-ar lof durni-aer lawq, nymr guiqlanq saflar dzar dzaqlar-euq da lof bae lafkawv tae nae hageuf kar-eu. Cawqpaw laqkhaq caer-aq. Iqnan laqkhaq caer nya arlawq, Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-euq tsawrhaq yawkaq cawq ya cawq-eu, Miqyaer-anr ngaeqcawq, Miqyaer-anr jaceuq ghaq-awr nae haeq nymq-mr tiqkawv lof-aer, Miqyaer aqdui-anr aqjeq laer aernaeq laf-eu nya, aqjeq laer ngaeqnaeq laf-eu nya laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawq de. Nuinanq nuiyu anr-awr, nuinoeq pan-awr nae Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awq. Yaerdawq nar-awr sardawq ghov-awq. Aqmeq. Taef iqnan-aq, Yeqsur Yeqlursaqlaeq ler-awr, uqduq tanqnymr lavshawr, arlawq, พระเยซูเข้ากรุงเยรูซาเล็มและชำระพระวิหาร Maqtaeq deuvma 21 deuvzaq 1-anr nae 22-anr keuvni, Maqtaeq deuvma 21 yawbae paf mae arlawq. Yawrsuv deuvma 24 deuvzaq 15 jeq laer aer-a. Aerkhawf, ngar hawr-eu ngaq-euq nymrjir-aq, Ya'we Miqyaer-euq kuirlaf geuf ma. แต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า เราจะปรนนิบัติพระยาห์เวห์ arlawq. Nawq-euq arpyar bipyeuf lawr. Nawr Miqyaer-euq kuirlaf geuf-eu taef-aer maqghaq ni, nawq-euq paeqzaq khawfni-euq Miqyaer-euq kuirlaf geufni arlawq. Hae, yaerbof laer aer ngae tiqjawr, yaerbof dawqtawvluf armyav pur-a laer, 66 pur yawoer, 39 pur yawshuif, 27 pur, deuvma 1189 deuv, deuvzaq 3173 deuv, bof-eu tsawrhaq dawqtawvluf 40 ghaq, bof-eu aryamq dawqtawvluf 1600 khof arlawq. Yaerbof yawoer teu 39 pur oeq za bir nya aqjeq jeq laer-a laer, zanrdawq khofdawq, zirga dzanrga, zaqnyiq zmqdawq hawr-eu zaftaq-eu jeq panmaeq-eu arlawq. Khoerjeq iqnan yadzaw-eu garkawv de, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu jeq khawf pyeuf mae arlawq. Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr urler-awr nae, uqduq tanqnymr lavshawr-euq siqguq arbawr-anr yaqkhaer yaq-euq yawshuif 27 pur teu smq za bir nya aqjeq jeq laer-a, zirga dzanrga ngaq pur, zaqlanr deuq-anr bofnaeq-eu sanqbof 21 pur hawr-eu, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu tiq pur panmaeq-eu sanqbof arlawq. Ya aer bar-or yaerbof, huiq-eu Miqyaer-euq sanqbof, Miqyaer dawqkawq Yeqsur garkawv ya aer bar-or yaerbof. Miqyaer-euq sanqbof heu smr jeq laer aertaq-euq aqjeq jeq-a laer, huiq-eu Miqyaer-euq sanqbof, Miqyaer-euq dawqkawq, Yeqsur-euq garkawv mae arlawq. Yaerbof heu dawqtawvluf Yeqsur-euq garkawv mae de. Yawoer nar, Yeqsur yawzaq lof-aer daefle mae laer aertaq-awr nae, yaerbof yawshuif nar, Yeqsur maeqhu paw arlaq jaqshir lof-aer tiqpov par zafkale mae laer toeqmaeq naeqlaf-eu Yeqsur-euq garkawv pyeuf-eu mae arlawq. Maqtaeq sanqbof, Maqtaeq laer aer ngae, guiqlanq dawq oeq pur-anr nae ardanq bae pur nga arlawq. Heqbyaer tsawrhaq-anr bofnaeq nar, guiqlanq dawq laer aernar Yeqsur-euq garkawv laer aermawf-a. Guiqlanq dawq laer aernar aqjeq laer aermawf-a laer, Yeqsur-euq garkawv, Yeqsur-euq garkawv-aq, laqkhaq caer lar-eu garkawv pyeuf-a. Ghaq zalar-eu noeqtmq-eu jeq bif-eu garkawv pyeuf-a. Teumirnae guiqlanq dawq Yeqsur-euq garkawv oeq ghaq nae bof nga. Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf hawr-eu Yorhaq arlawq de. Nar, bof-eu tsawrhaq maqdur ler-eu lof-aer aqsurghaq-anr bofnaeq-eu laer gui-eu tsawrhaq khawf maqdur ler-a. Khoerngae yamq lafkhoer, Maqtaeq nar Heqbyaer tsawrhaq-anr bofnaeq-awr, arlawq Irsaqleqlav Yurdav laer khawf kur-eu, Maqkuv nar Lormav khoerngae mirkhanq khoertsanr khoerkhanq khoerlanr dzoeq-eu sanqpaq sanqma-euq dzoeqdzaq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr, nar Lurkaf nar Heqlaqsar, Heqlaqsar nar khoerjeq zaqsiq tsawrganr zawr anr-eu tsawrjeuq laer sawr nga arlawq. Teudeuq-anr bofnaeq-awr, Yorhaq nga laer mae, mirkhanqzaq dawqtawvluf-anr bofnaeq-euq. Maqtaeq laer aer-eu teu aqjeq laer aermawf nga laer, Sanqpaq Miqyaer-euq lafsawq, Miqyaer-euq lafsawq laer aermawf nga arlawq. Maqtaeq teu deuvma armyav deuv-anr nga, 28 deuv, deuvzaq 1 tanr tav 71 deuv arlawq. Maqtaeq sanqbof-anr hawngae tiqjawr heumyav jeq mawrlar-eu mae. Yawoer hawr-eu yawshuif-euq laqnaq, aerma yawoer jir-euq nar, yawoer 39 pur tiq pur jir-euq nar, yawshuif 27 pur-euq yawbae pur pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae lafnaq lof dur-aq, nar, Yurdav tsawrhaq-euq gharduq bof-eu nga laer byacaevni aqjox-aer mawrlar nga aernar, yaerbof yawoer heupov byanlar heujeq byanlar mae laer iqnan gui gar khawfni-euq ghawqmya pov yamawr-a arlawq. Yeqsur-aq Kali mae, Yeqsur-aq Meqsirya mae. Kali heu-aq Heqlaqsar dawq nga, Meqsirya nar Heqbyaer dawq, dawqtsuif aqyawf tiqjeq mae de. Aqjeq laer aermawf nga aernar, tsirtsaq tsov-eu ghaq laer. Hae, Yeqsur narhaq, aqcawq ngar, tsawrhaq-euq zaqyo heu aqsurghaq nga laer aer nga aernar, khoerghaq heughaq heughaq khoerghaq nga laer aer-eu mae. Aerkhawf nawmaf lawr nae, ngar aqsurghaq nga laer noeq-eu nya, aqsurghaq nga laer aer-eu le laer aernar, Beqtuvluv nae aerkhof-eu dawq haiq tiqkawv lof-aer ma. Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 6-anr tiq nyiq smr. Nawr-aq daefluf-eu Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu Kali mae. Nawr-aq laer aer gar Yeqsur-aq laer dawv-anr de tiq nyiq smr. Yeqsur-aq daefluf-eu Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu Kali mae. Te mqmir-euq lafkhoer nae narhaq-eu huiqdzaeq dzaeq-eu dawq aqgeu dawq la? Mqtav mirkhanq-anr le-eu hawr-eu shiqbuir lanma-anr ir-eu gar tsmr-anr narhaq-eu dawq aqgeu dawq la laer aernar, nawr Yeqsur aqsurghaq la laer noeq-eu nya laer aer-eu gar, nuijeq yawqjeq yawq aerkhof-eu khawf yawmuiq aerkhof-eu ngeur dur lawr lawq. Aerlaw hawrkhawfni, haeq heu dawq mae de ya aerkhof nya-eu, Yeqsur-or, nawr-aq daefluf-eu Miqyaer-euq zaqyo Kali mae laer aerkhof-eu heudawq. Teumirnae aqduimaf siqnya-eu mirnae, nuima-anr nae nuijan lafkhoer nae aerkhof ngae tiqjawr, shiqbuir lanma-anr maqya ir ni mqtav mirkhanq-anr yajawr le ma. Aqmeq. Narhaq heu mae, guiqlanq dawqmaeq-eu laer aernar, heulof-aer maqaer khof nya-eu tsawrhaq deuq heulof-aer bi aerkhof nya larni, arlawq aqyawfmaf-anr yamaeq naeq-a. Yeqsur aqsurghaq, Yeqsur-aq daefluf-eu Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu Kali mae laer bi aerkhof nya larni maeq-eu mae. Teumirnae, khoerjeq mqtav mirkhanq sawf beu-aq laer zaftaq-awr nae, nawr maqsiq nya nar laqkhaq caer-eu khoerjeq-aer maqngeur-a. Mqtav mirkhanq narhaq-eu dawq-aq, nawr bisiq nya mawf-awr nawr aerkhof nya nar, Miqyaer laqkhaq caer-eu mae. Aqmeq. Maeqnan aerkhof lar khawf geuf taef-a. Ok, Jaceuq-eu deuvma 119 deuvzaq 59 tiqkawv gui ma. Ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, Ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw tiqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ De khoerjeq, tsawrhaqzaq-euq aqkuir ghawqmya pyawq-anr ciqpyawr ciqpyawr-aer daefnya. Tiqghaq navnav, puq haw mawr haw-eu tsawrmawq nae maeqka lef-eu gar ciqpyawr taq-awr nae daef. Tiqghaq navnav, dzaw-awr sawr-eu gar taqhuiq-awr nae khoerpaw ciqpyawr taq-awr nae daef. Tiqghaq navnav, zanrtaq khoftaq jav mae, zanr janr tsaq-eu laer taef-aer ciqpyawr taq-awr nae taef-aer daef-aq. Aerlaw hawrkhawf, aqdui Miqyaer-euq zaq aqgeu paw ciqpyawr nae yadaef-a laer, Miqyaer-euq dawq jav-eu paw ciqpyawr nae yadaef-a de. Maqsiq, haeq guvlar paq-aer ghae-aq, puq haw mawr haw-eu, arlawq, mawq-ir-eu deuq, maeq-eu deuq, muir-eu deuq mae. Haeq smq ma de, aqsur surghaq nga laer, mawq-ir-eu deuq, maeq-eu deuq, muir-eu deuq. Haeq ngar heu smr maf-anr ardzaeq-aer guv coer le arhu baq. Maqsiq, tiqghaq navnav heu smr maf-anr guvluf-eu law maqsiq, mawq-ir-eu deuq, maeq-eu deuq, hawr muir-eu deuq-anr. Aerlaw hawrkhawf, tiqnan yaerbof tiqdeuv povmawr nae heu smr jeq-anr ghaqler le. Yaerbof khoerdeuv aqgeu deuv nga aernar, Jaceuq deuvma 119, deuvzaq 98-anr nae 100-anr keuvni tiqkawv lof gui ma. Ngaq naeq-aer aqmyanluf nawq-euq zanrdawq khofdawq jav-eu mirnae, ngar ngaq-anr muir-eu deuq-euq navmaqtser ganr dzaeq ma. Ngar nawq-euq dawqdzawr deuq dzardziv dziv-eu mirnae, ngar ngaq-anr maeq-eu deuq dawqtawvluf navmaqtser ghovshaw nya dzaeq-eu ma. Ngar nawq-euq maeqdawq-anr mrcaw-eu mirnae, ngar mawq-ir-euq deuq-anr navmaqtser ghovshaw nya-eu mae. Ghovshaw nya-eu ma. Hae, Miqyaer-euq dawq nar ghawqmya jeq kur-a de, zanrdawq khofdawq laer khawf kur, dawqdzawr laer khawf kur, maeqdawq laer khawf kur, Miqyaer-euq dawq-anr kurtaq-eu 20, 30 jeq dzaeqni jav de. Narhaq gar smr jeq aertaq nga, Miqyaer-euq dawq laer aer ngae tiqjawr aqjeq jeq laer kur nga laer, zanrdawq khofdawq, dawqdzawr, maeqdawq, arlawq, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq, Miqyaer-euq dawqdzawr, Miqyaer-euq maeqdawq. Nar heudeuq-anr aqjeq yajanr nga aernar, zanrdawq khofdawq yajav nga, dawqdzawr deuq dzardziv yadziv nga, maeqdawq-anr yamr caw nga. Haeq heulof ghae nar, mawq-ir-eu deuq-anr, maeq-eu deuq-anr, muir-eu deuq-anr guvkhar maqza. Nawr muir-eu deuq-anr, maeq-eu deuq-anr, mawq-ir-eu deuq-anr maqguv ni daefmawf mir-a laq. Haeq heu mae de, Miqyaer-euq dawq-anr siqnya-awr, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq ngae, aqdui guvkhar maqza. Aqmeq. Dzeurlaf-euq jan-anr aqduimaf Maqtaeq deuvma 22 pav 1 pav deuvzaq 17-anr nae 34-anr keuvni, kuirlaf geuf-eu aqyuif aqtsu hawr-eu myavbaef mawrnya lar-euq garkawv dzaw-euq ma. Arlawq, ใครเป็นใหญ่ต้องมีใจปรนนิบัติ และคนตาบอดสองคนเห็นได้ Heugar nae dzawgeuf-eu smr jeq, arlawq, maqir minav-aer nuinoeq uqdzan nyaef-eu yaerbof ardeuv nar, Lurkaf deuvma 22 deuvzaq 26 mae tiqkawv lof gui ma. Nawmaf-euq lafkhoer aqcawq navmaqtser huiqdzaeq-eu ghaq, aqcawq navmaqtser nyirdzaeq-eu ghaq geuf-awq. Aqyuif geuf-eu ghaq khawf, kuirlaf lof-aer geuf-awq. Arlawq, nawr tsawrhuiq tsawrma geufmawf nar, tsawrzaq tsawrnyir geuf-awr nae, sanqpaq sanqma geufmawf nar kuirlaf geuf-awq laer aertaq-a de. Teumirnae, khav-awr khav ghaq-eu, khaq-awr khaq ghaq-awr nae geuf-eu maqngeur-eu, nuinanq nuiyu anr-awr nae kuirlaf zaqkhav geuf nar, aryamq tsaqlar ngae Miqyaer yurtur naeq ma laer aertaq. Nuima huiq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer lavtsoeq-awr nae, nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer guiqlanq yawdzanr bifnaeq ma laer. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq zaq aerma, aqgeu ghaq yawhuiq yawmanr yageuf nga laer aernar, haeq-awr gar kuirlaf geufnya-eu ghaq-anr haw. Khoerghaq yawhuiq yawmanr yageuf nga laer. Aerkhawf, kuirlaf maqgeuf nanr, nuinanq nuiyu maqanr nar, teughaq aqcawq-euq kuirlaf yageuf nga, aqcawq nae yabi nyaef suf nga laer mawrlar-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, de Miqyaer nawq-anr bi zmq mawf nar, nuinanq nuiyu anr kuirlaf geuf ngae tiqjawr Miqyaer yurgor naeq ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Arlawq, haeq kuirlaf geuf-eu aqyuif aqtsu hawr-eu myavbaef mawrnya lar-euq gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, guiqlanq gar mrzaq, aqgan uqkhov jeqhuq khov ghaq-awr nae taef-aer shuir uqkhov yakhov-eu mae. ผู้รับใช้พระเจ้าจำต้องสวมมงกุฎหนามก่อนที่จะได้สวมมงกุฎทอง Arlawq, Sanqpaq Yeqsur aqgan-euq uqkhov khof ghaq-anr nae taef hawr-eu arsaq saqlar ngae, shuir uqkhov ya khov-eu mae. Aqkar dawq dawqdaq aer-eu, huqba shaq aqjeq laer, nanqba sar, arlawq, danqbae ngae, maeqhu paw-aq shaq-eu khawf arnan maeqnan-aq sarlar taef-a. Huqba maef, nanqba bov laer, ardanqbae ngae maef-eu khawf arsaq saqlar ngae-aq, yadzaq daef taef-a laer, huqba gav, nanqba lmr laer. Deuq teumirnae, ardanqbae ngae yashaq-eu yadaq-eu gar taqzanqler taqguv-ir. Yawqghaq navluf yawqha-anr geurni yawqha-anr tsaqni tsaqtsaqni shaqzanq yadaq mae. Yawqghaq navluf aershe, tsaqtsaqni yawshaq jeq yapuq yamawr mae. Shaqzanq yadaq mae. Maqngeur nar maqya daq gar caev byov-ir-eu laq? Caev byov-ir nya mae laq? Caev byov khar za mae laq? Maqza. Teumirnae, de nawq-anr tsaqtsaqni yamawr-eu teugar daqdzawr nae daqnya-awq. Sanqpaq Yeqsur aqgan uqkhov khov-awr nae shuir uqkhov ya khov-euq lof-aer nawr khawfni-eu ardanqbae ngae yawshaq law hawrkhawf arsaq saqlar ngae yawmuiq jeq yamawr taef-a. Arlawq, dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dzoeqdzaq-euq lafkhoer-aq, kuirlaf geufnya-eu tsawrhaq taef-aer aqyuif aqtsu yageuf-eu mae. ในอาณาจักรของพระเจ้า คนที่มีใจปรนนิบัติเท่านั้นที่จะได้เป็นใหญ่ Deuq teumirnae, khoerjeq aqduimaf heugar yaerdawq lawq, igeuf dzawdzawr ma. Gaqnyir khawf jov, yapyawr khawf ya, yarmof khawf mof, haeq khoer mr ngae nawr nawq-anr narhaq mawf nya. Nawr laqkhaq caer caer mrluf ma laq? Nyiq ghaq lawnmr-eu, aqmeq. Mir laqkhaq caer caer mrlar de. Khoerjeq lawr tsawrhaq-anr mrnaeq ma laer maqngeur, Miqyaer-anr mrnaeq ma laer laqkhaq caer caer mrnya lar nar, haeq teu mir-a, Miqyaer zmq nya-eu tsawrhaq pyeuf mir-a laer mawrlar-eu maqngeur nar, mr mawf-eu caw-aer, dawqghof dovdov-aer, cawq mae pyur shuq ni ngaq mae, yawdan ngaq taef khaer mae jeq khawf ngaq taef keuvle mae jeq mirnae ngaq taef khaer lar jeq ngar, cawq mae sharsuq ni. Heulof janr nar guiqlanq za-eu jeq mir-a laq? Teumirnae ngar aernaeq nya, mrnaeq-eu lof maqngeur, Miqyaer mrnaeq-aq tsawrhaq maqmawr gar Miqyaer mawr nae nuikhanr shir-awr nae guiqlanq bif mae. Aqmeq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, lavtsoeq lar-eu jeq jav khawf ghaq maqbaq-aer jan-awr shar ngae, Miqyaer-euq baoq yamawr-eu mae. เมื่อเชื่อและทูลขอโดยไม่ท้อแท้ มีอุปสรรคก็จะได้เห็นพระสิริ Arlawq, myavbaef nyiq ghaq. Daqbir-eu zaqyo, Yeqsur-or laer, cawba naeqlaf laer kur ngae, aqcawq daeq-eu mae, arlawq, lavtsoeq-eu mae. Aerkhawf aqcawq ngaeq-aer taqgur ngaeq-aer, aernar gurkhav lef-awr nae, tiqghaq navnav ghaq baq-ir-eu zawr kawr-a le. Nawr maqcar muiq nya nya, nawr maqsheuqghae nya nga, nawr heulof janr nmr ghaq beu laer aer nya, ngawq-eu lar nga, ngar mqpar mr ma, mqpar janr ma laer nuinyir nyir-eu taqkawr. Maqmuiq nga aerkhawf, aqkar pov-aq heu navmaqtser lavmuiq ma, aqkar pov-aq heu navmaqtser laejae ma laer, mrdeuv mrghanr nae, myavbaef khoer nyiq ghaq lavtsoeq-eu jeq nae maqbi lavtsoeq-eu mirnae, aqyawfnyaf Miqyaer guiqlanq za-awr nae aqyawfnyaf myavnuiv mawrnya lar-euq mae. Arlawq, teumirnae, de, kuirlaf geuf-eu aqyuif aqtsu hawr-eu myavbaef mawrnya lar-euq gar nae heumyav jeq dzawgeuf-eu ma. Arlawq, dzeurlar aqjawr-anr arlawq. Heujawr-aq, aqduimaf Yeqsur Yeqlursaqlaeq-anr urler-awr uqduq tanqnymr lavshawr-euq garkawv arlawq, พระเยซูเข้ากรุงเยรูซาเล็มและชำระพระวิหาร Maqtaeq deuvma 21, nyiq pav tiqpav deuvzaq tiq-anr nae 22-anr keuvni, hae yaerbof ardeuv tiqdeuv taef-aer uqdzan ya aer nar, yaerbof ardeuv heudeuv mae de. 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 19-anr nae 20-anr keuvni tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Nawmaf-euq mawrdo-aq, yawshawr saflar-euq uqduq tanqnymr nymrma mae laer maqsiq nya-eu le lor. Yawshawr saflar-aq, Miqyaer-anr nae oe-awr, nawmaf-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Khoeruqtaf, nawmaf-euq mawrdo-aq, nawmaf-euq maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, arpoeq bif-awr nawmaf-anr zeurtsaev taq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq pyeuf-eu nawmaf-euq mawrdo hawr-eu saflar-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Arlawq, deuq teumirnae, hae arhu arnan Sanqpaq Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma lavshawr-eu lof-aer, aqdui-anr aqjeq taflar aernar, yaerbof lafkhoer aertaq-eu nar, aqdui-euq mawrdo heu de, yawshawr saflar-euq jawrduq, yawshawr saflar-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-a laer aertaq. Teumirnae, khoerngae nan maqshawr-eu uqduq tanqnymr nymrma-anr Yeqsur lavshawr-eu lof-aer, iqnan yawshawr saflar-eu jawrduq aqdui-euq mawrdo-anr aqyawf bi lavshawr mawf-eu mae. Aqmeq. Aqda-awr, nawq-anr tanqshar ma de haeqnymr, aqyawf ghaq aqyawf nuima-anr nawq-eu dawq narhaq geufmawf-eu nuima pan-eu nuima bi anrlar-eu nymr gawq yawdoer noeqbar-eu nuijeq-anr noeqkeuv-eu nuinoeq maqanr ni-euq, nuinanq nuiyu taq-awr nuima pan-awr nawq-eu dawq narhaq geufmawf-eu nuima nawr dawq-anr naeq ngae tiqjawr, nawr nawq-eu dawq nae ngaq ha-euq daefzir lavshawr naeqlaf. Nawq-eu dawq-aq ircuf pyeuf-awr nae ngaq ha-anr tsiqshawr naeqlaf nya-eu baoq anr-eu mirnae, iqnan ngaq ha maqshawr-eu tiqjeq nav jav gar khawf, nawr tsiqshawr nae arsiq siqle-eu siqguq arbawr pyeuf nyani, nawr cawba naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. De teumirnae, aqjeq garkawv ya dzaw laer iqnan, Yeqsur Yeqlursaqlaeq-anr urler-awr uqduq tanqnymr lavshawr-euq พระเยซูเข้ากรุงเยรูซาเล็มและชำระพระวิหาร Arlawq, yaerbof heudeuv tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Arlawq gar aqduimaf dzawgeuf gar taf-euq mirnae, 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 19-anr nae 20-anr keuvni tiq nyiq smr. Nawmaf-euq mawrdo-aq, yawshawr saflar-euq uqduq tanqnymr nymrma mae laer maqsiq nya-eu le lor. Yawshawr saflar Miqyaer-anr nae oe-awr, nawmaf-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Khoeruqtaf, nawmaf-euq mawrdo-aq, nawmaf-euq maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, arpoeq bif-awr nawmaf-anr zeur tsaev taq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq pyeuf-eu nawmaf-euq mawrdo hawr-eu saflar-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Arlawq, ngaq-euq daefzir-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar ma aer sher. Yawmuiq myav nawr tuvlof-aer nuima keuv nar, aerkhawf nawq armar paw jawr ghaq jawr siq nga le, aqyawf-anr cuiv ghaq bifnaeq sher. Nawq-euq daefzir-anr nae Miqyaer-euq, nawq-euq mawrdo-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq laer. Armar ghaq-anr aernaeq nae arcar ghaq, arcuiv myav navnavluf nga, arcar ghaq-anr khawf tiqpov par aernaeq-awq. Ngaq-euq mawrdo-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar ma laer par aer sher. Aqmeq. Yeqsur Yeqlursaqlaeq-anr urler-awr nae uqduq tanqnymr lavshawr-eu gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq ir ma de. Aqjeq nga laer nar, yaerdan deuq nae aerkeuv taq-euq nuima nanqyuni ghae-eu nuisar Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. จงต้อนรับพระเยซูองค์สันติราษฎร์ที่อ่อนโยนที่ผู้เผยได้กล่าวไว้ De, yaerdan deuq nae aerkeuv taq-eu nar, yaerbof yawoer lafkhoer aerkeuv taq nga. Ghawqmya yarpov artanr tanr jeq-aer nae Sanqpaq Yeqsur yawzaq lof-aer zafkale mae. Aqgar daefle la, aqjox-aer daefle la, aqjox-aer yashaq la, aqjox-aer yadaq la, aqjox-aer yabi tafsaef-awr aqjox-aer ghofdaef lar la laer, Yeqsur-euq garkawv aerkeuv taq-euq mae. Arlawq, teumirnae Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, Yahweh Shalom laer khawf ngeur mae. Nuisar Sanqpaq Miqyaer laer. Mirnae haeq heugar iqnan hawngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur-aq Sanqpaq nga, Miqyaer nga, yarkhaq dar ghaq nga laer mawrlar de. Aqyawf oe ngae-aq, haeq nuinanq nuiyu anr-eu Sanqpaq yawzaq lof-aer daefle-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, yarkhaq dar-eu Sanqpaq lof-aer aqyawf zafkale-eu mae. Arlawq, yarkhaq darle-eu mae. Aqyawf-euq garkawv Yeqsur maqdaefle minav-aer ngaq yarkhof maeqhu paw yaerdan Zeqkaqlir nae boftaq-euq, arlawq, Zeqkaqlir deuvma 9 deuvzaq 9 lafkhoer jov-aer nga aernar, Zir-of-euq zaqmiq-or, laqkhaq yawkhav-aer caer-awq. Yeqlursaqlaeq-eu aqbur-or, gar guv gurkhav lef-awq. Hawsher, nawmaf-euq Sanqpaq nawmaf jawr-eu gar oeluf-eu mae. Aqyawf-aq, yawdawr yawtsaq jeq hawr-eu bibuq-ir-eu jeq anr-awr, nuinanq nuiyu-euq lafkhoer, manq tanqlav-anr tsawqdziq-awr, manq tanqlav zaq-anr dziq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav maqdaef le-eu mirnae-aer ngaq yarkhof jav ngae nae, Sanqpaq Yeqsur-aq, manq tanqlav zaq-anr tsawqdziq-awr nae, manq tanqlav zaq-anr dziq-awr nae oe taef-a laer aertaq-euq khoer byanlar-euq mae. Khoerjeq manq tanqlav guirdeuv deuv ngae maqdziq-a, myawqtawq-eu laer maqngeur nar, guirdeuv deuv ngae-aq manq dziq nga. Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale ngae-aq, manq manq pyur dziq-awr nae deuv ghaq le mae laer aertaq. Aerkhawf haeq-eu gar aqyawf oe ngae-aq, manq tanqlav nar maqcaev kawr nya de. Nar manq tanqlav teumawr dziq-awr nae oe-eu teu-aq, tsaqler dzoerler-eu, arlawq, mirkhanq yawsar ngae guirdeuv deuv maqjav ngae dziq-eu dziqmanq laer khawf sawr-eu nga. Arlawq, myawq yawkhav tawq-eu. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 3-anr nae 4-anr keuvni tiqkawv lof gui ma. Ngaq nae za-awr nawmaf-anr maeqnaeq-eu yawbae jeq-aq, yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer, Kali aqdui-euq iqbax-euq gharduq shirdan-awr, aqyawf-euq mawrdo bibaf panq-eu mae. Khoernar, yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer smq nan keuvlar nar, ghofdaef lar-euq mae. Yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer, yaerbof-eu lafkhoer, yaerbof yawoer-euq yaerdan deuq nae aertaq nga. Sanqpaq Yeqsur-aq aqjeq laer, ya shirdan-awr, ya kamq shir-awr, ya bibaf panq-awr, ya ghofdaef lar-eu mae laer aertaq-euq lof-aer pyeuflar-euq mae. Haleluya! Nar teumirnae, Sanqpaq Yeqsur teu-aq, nuisar sanqpaq nga. Deq khoerjeq tsawrhaqzaq iqbax mr-anr nae coq-ir-eu nar, oeq dzerdzaq-anr maqtsaq maqdzoerler ni pyeuf-ir-aq, oeq pyawq-anr maqshar lom ni pyeuf-ir-aq, ardanq bae dzerdzaq Miqyaer naeq-aer maqtsaq maqdzoer mirnae aqdaq hawr erbav caevzaf-ir mae lawr. Caevzaf-ir taef-aer maqghaq ni arsaq saqlar ngae-aq, aerma, Miqyaer naeq-aer maqtsaq maqdzoer taef-aer maqngeur-eu, tiq ghaq tirghaq maqtsaq maqdzoer ler-a. Aqdaq nae erbav-anr iqbax taq, arlawq, erbav guq-eu mae laer aer mirnae, erbav laqkhaq caer taef-a laq? Erbav jeq laer pyaer khof-eu jeq nawmaf noeq nga. Tiqjeqpaq pyaer khof dur arlawq, aqjeq laer pyaer khof laer maqaer khof lar-eu ghaq, tiqjeq laer pyaer khof ngeur dur arlawq. Aerkhawf ni, aqdaq-anr pyaer khof-eu maqaer teugheu taq khawf ni, arlawr guq-eu mae laer toeq-aq, arlawq ngeur mae laq? Nar, aerma Miqyaer naeq-aer maqtsaq maqdzoer, Miqyaer naeq-aer maqshar lom taef-aer maqngeur, tiq ghaq tirghaq maqshar lom. Nar, jawqjawq lanrlanr boeqboeq luvluv สิ่งแวดล้อม nae maqtsaq maqdzoer ler ni pyeuflar. Shaqshaq zanqzanq-aer kawqpyur kawqtsar juni aqgan daeflar-eu mirtsaq-anr mrmr-aer yadzaq taef-a laer aertaq. Teumirnae, Miqyaer aerdawq maqnarhaq-aer, Miqyaer-anr nae banq-ir mirnae maqshar lom khoer-aq, Miqyaer naeq-aer tiq ghaq tirghaq boeqboeq luvluv jawqlawr jawrlawr hawr-eu yawqha yawqha, yawqha-euq nuima lafkhoer, khoer aqyawfnyaf aqjox ghae-aq jeq heugar caevzaf ngae, shafdawr-eu mae laer aertaq, guv-eu mae. Ngar aernaeq nya, nawr guvluf le laq? Teu iqbax baqdanae lar mae de. Shafdawr-eu teu khawf iqbax baqdanae lar mae de. Teumirnae, guv-eu hawr-eu shafdawr-eu teu-aq, yawqha yawqha maqshar lom ghae-a, nuima maqsar-eu khoer lawr, maqshar lom mirnae. Teumirnae, hae, Sanqpaq Yeqsur oe-awr nae kamq shir-euq khoer-aq, kamq shir-awr bibaf panq-awr ghofdaef lar-eu khoer-aq, aqdui heu oeq dzerdzaq-anr oeq pyawq-anr luf bi shar lom lar-eu laer mae. Shiq ghaq nmr byan jeq nya lawr. Sanqpaq Yeqsur kamq shir-awr bibaf panq-awr ghofdaef lar-eu baqdanae, Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler nya lar ma. Miqyaer naeq-aer shar lom nya lar ma. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef, kamq shir-awr ghofdaef lar-eu gar jan-eu baqdanae, tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler nya lar ma. Jawqlawr jawrlawr boeqboeq luvluv khawf tsaqler dzoerler nya lar ma. Yawqha yawqha guirdeuv deuv-eu jeq nuima maqsar khoer khawf nuima sarlar-euq ma. Aqmeq. Teumirnae, hae, yaerdan deuq nae aerkeuv taq-euq nuima nanqyuni ghae-eu nuisar Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, Lormav deuvma 10 deuvzaq 9 aer-eu tiqkawv lof gui ma. Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer nawq-euq khaqmae nae aerdov-awr, Miqyaer aqyawf-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq mae laer nawq-euq nuima lafkhoer jan nar, nawr kakhof-eu jeq za taef-a. Aqmeq. Miqyaer nae maqtsaq maqdzoer ler-eu garnae tsaqler dzoerler, tiq ghaq tirghaq maqtsaq maqdzoer ler garnae bitsaq bidzoerler, boeqboeq luvluv-eu lafkhoer uqyaer myaq irluv luv, mirbyav byav ircuf dan yawgui gui-eu jeq-anr khawf, Miqyaer bi ghaqler nyani, arlawq bi tsaq bi dzoerler nyani oe jeq tiqjeq-aq, yawqha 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 nuisar zani gharduq khawf, Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar kakhof-eu jeq za mae aernar, tsaqler dzoerler nya mae, nuisar za mae, shalom zakhof mae laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae maqsiq nawr aqgeu dzerdzaq-anr maqshalom luf le, aqgeu dzerdzaq-anr maqtsaq maqdzoerler luf le, Miqyaer naeq-aer laq, aqcawq tiqghaq nav-anr laq, maqngeur nar nawq-euq jawqlaw jawrlawr maqjawr muiq paq-aer pyeuflar laq, maqngeur nar yawqhar yawqha nuisar maqza, laqkhaq maqcaer-eu, Sanqpaq Yeqsur nuisar Sanqpaq Miqyaer, arlawq Yahweh Shalom hageuf nar, heu oeq dzerdzaq-anr luf shalom lar nya mae. Aqmeq. Shalom, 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 shalom. Yeqsur Yeqlursaqlaeq-anr urlar-awr nae-euq uqduq tanqnymr nymrma lavshawr-euq gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, yaerdan deuq nae aerkeuv taq-euq nuima nanqyuni ghae-eu nuisar Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. จงต้อนรับพระเยซูองค์สันติราษฎร์ที่อ่อนโยนที่ผู้เผยได้กล่าวไว้ Teumirnae nawr nuisar za mawf nar, aqcawq naeq-aer tsaqler dzoerler mawf nar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq mawf nar, jawqlaw jawrlawr khawf sarlarni gharduq nuisar Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. Aqmeq. Haeq nymq tiqkawv lof tur-awr nae, Maqtaeq deuvma 21 deuvzaq 1-anr nae-euq 5-anr keuvni gui ma. Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Yeqsur hawr-eu zaqlanr deuq Yeqlursaqlaeq-euq dawqpae cankeuv laf-awr, Saqloq gawqjawq-anr jav-eu Baerpaq jeq pu-anr larkeuv ngae, Yeqsur zaqlanr nyiq ghaq-anr khaer-awr aernaeq-eu, Nawnyaf maeqhu paw jav-eu pu-anr le-awr, pu-anr le ur-euq naeq-aer, khoergar manq tanqlav tiq mawr paftawf taq-eu gar yamawr. Dawqpae manq tanqlav zaq tiq mawr khawf jawr-eu gar yamawr taef-a. Arcav tseuv puir-awr ngar jawr-eu gar tsanr le-awq. Tsawrhaq tiqghaq na nawnyaf-anr tiqjeqpaq aerlar nar, nawnyaf, Sanqpaq mawf-eu nya jer laer aernaeq-awq. Khoerlof-aer aernaeq nar, khoerghaq nawnyaf-anr yawkawr-aer tsanr naeqlaf taef-a. Heudeuq dawqtawvluf pyeuflar-euq-aq, yaerdan nae aertaq-euq dawq heudawq byanlar-euq mae. Zir-of-eu zaqmiq-anr heulof-aer aernaeq-awq. Hawsher, nawq-euq Sanqpaq nuima nanqyuni manq tanqlav-anr dzeq-awr oeluf nga. Manq tanqlav zaq-anr dzeq-awr nawr jawr-eu gar oeluf-eu mae. Zaqlanr khoer nyiq ghaq Yeqsur khaer-eu lof-aer le-awr mrler-euq mae. Aqyawfnyaf manq tanqlav hawr-eu manq tanqlav zaq tsanr lef-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf-euq maeqtsoeq laevdav-awr, Yeqsur-anr bidziq-euq mae. Tsawrhaq ghawqmyani yawqha-euq maeqtsoeq garma-anr khawq-eu deuq khawf, dar-eu arpyaq coer-awr garma-anr khawq-eu deuq khawq-eu mae. Yeqsur-euq maeqhu maeqnan canluf-eu tsawrhaq armaf mafma deuq gur-eu, Daqbir-euq Zaqyo-anr Hoqsaqnaq! Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-euq uqmov oeluf-eu ghaq guiqlanq huiq luf-ur. Gordui dui-eu jawrduq-eu lafkhoer Hoqsaqnaq! Khoernar, Yeqsur Yeqlursaqlaeq-anr urler ngae, meuq meuq lanni lawfgha lar-awr aer-eu, Tsawrhaq heughaq Aqsurghaq nga. Khoerngae, tsawrhaq armaf mafma deuq aerkhof naeq-eu, Teughaq-aq, Gaqliqlaer mirkhanq Naqzaqlaer-anr jawr-eu yaerdan Yeqsur mae. Nuinya taef-a arlawq. Heu maeqhu arlawq, Maqtaeq deuvma 21-eu maeqhu-aq, myaqmyaq ni Yeqsur Gaqliqlaer mircoer-anr aqyawf-euq meuq khawfni-eu Naqzaqlaer laer kur-eu Gaqliqlaer mircoer-anr laftav dzerdzaq-anr jav arlawq. Yawjeq majeq taq-iq mirkhanq-anr aer ngae, haeqgar jeqha meuq lof jawr-eu khoer, nymr pov-aq, aqyawf kamq shir-awr bi bafpanq-awr ghofdaef lar-eu aryamq paelar duidui luf-eu mirnae, aqyawf Yeqlursaqlaeq meuq muiqma-anr arlawq jeqha-anr jawr kur te-aer ir-euq lof-aer, aqyawf mawrdo arlawq uqduq tanqnymr nymrma jav gar ir-euq mae arlawq. Nar, heugar ir ngae tiqjawr aqjeq-a, aqcawq, aqyawf ghaqkhaer nyiq ghaq-anr khaer-awr nae, manq tanqlav bi tsanr laq ler nga. Manq tanqlav khoer-aq, manq tanqlav nyiq mawr nga de, aqma tiq mawr hawr-eu manq tanqlav zaq tiq mawr. Nar, tsanr laq ler ngae aqjeq janr le nawr laer aer gar, sanqpaq mawf-eu nya jer laer aernae nae bi tsanr-euq mae. Arlawq tsanr nae arma, haeq heu manq tanqlav teu aqcawq haw teq-a, aqcawq haw doer-a. Tiq ghaq Miqyaer gharduq ngaeqdan yaf-aq de, Aqkaqzaq jer. Aqcawq tsawrjeuq-anr guiqlanq dawq bi gaq keuv-ir-eu, guiqlanq dawq pi-awr can-eu manq tanqlav nga laer aertaq. Manq tanqlav geuf taef-a laq? Aqmeq. Teumirnae aqdui Aqkaqzaq yawqha tsawrjeuq-anr guiqlanq pyeuf-eu taef-aer maqngeur. Aqcawq-eu tsawrjeuq-anr khawf guiqlanq ya pyeuf-ir-a. De, taq-iq tsawrhaq-anr khawf, lafbui tsawrhaq-anr khawf, aqjeq tsawrjeuq-anr khawf Miqyaer kur nar ir-awq. Iqnan Aqkaqzaq Miqyaer gar mrluf-eu ghawqmya gar arlawq, ghawqmya jeq-eu tsawrjeuq-eu ghanrcae Miqyaer gar mrluf mae. Teumirnae arlawq manq tanqlav zaq heumawr, manq tanqlav zaq aernar Kalizaq-anr khawf aermawf mae. Manq tanqlav aqma mawr nar Kalizaq armur aermawf-a de. Teumirnae Kalizaq armur naeq-aer Kalizaq can-awr nae Miqyaer-euq gar yamr-eu mae. Aqmeq. Nar, haeq tsanr laq ler-awr nae, ghaqkhaer deuq aqjeq nga, aqyawfmaf manq tanqlav-anr manq khadaq lof-aer lawr, bafdav-euq lof-aer paerkhanq laev dav naeq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr bidziq-awr nae, nar urler ngae tiqjawr, or Yeqlursaqlaeq meuq-anr teu ngae-aq, Baqsaqkaq yawbui keuvlar luf-eu arnan pyeuflar. Baqsaqkaq yawbui, daeqtseq maqdawv-eu kaqmur yawbui hawr-eu, arlawq, Yeqsur ghofdaef lar-eu arnan nar, bawle zale-eu arnan laer kur-a de. Aerma, bawle zale-eu arnan nar, Yeqsur ghofdaef lar baebae-euq ghaq pyeuf-a. Shir-eu garnae ghofdaef lar-awr nae maqya shir-euq ghaq pyeuf-eu mirnae, teumirnae haeq-eu yawbui teu keuvlar mirnae, Irsaqleqlav mirkhanq doeni jawr-eu 10 khanq, aerma jawr-eu khoer uiqlar taq-awr nae jawr-eu Yeqlursaqlaeq meuq khoer tsawrhaq nyiq juir ghaq dzaeqni uiqlar taq nga teu ngae-a. 2 ล้านกว่าคน 2 lam ghaq dzaeqni uiqlar taq-awr jawr mirnae tsawrhaq myaq duidui nga. Teumirnae teu ngae nga, Sanqpaq Yeqsur dzeurlaf ngae yawtsof tsof-aer yawzaq zaq-aer Miqyaer gar maeq-eu khawfni, haeq nymq-mr-aq arsaq saq-eu aryamq keuvlar mirnae aqyawf urler-awr nae, dzeurlaf ngae aqyawf aqsur ghaq le laer taq aernaeq laer aernaeq-a. Nargawr taqler gar nymr pov-aq aqyawf mawrdo byacaevni-euq Yeqlursaqlaeq meuq-anr manq tanqlav dziq-anr urlar gar, or, Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq jaceuq-aer hageuf duidui mae. Aqyawfmaf jawrgur nga laer, Daqbir-euq zaqyo-anr Hoqsaqnaq, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-euq uqmov oeluf-eu ghaq-anr guiqlanq huiq luf-ur, gordui dui-eu jawrduq-eu lafkhoer Hoqsaqnaq, Hoqsaqnaq aernar, nymq-mr nae cawba naeqlaf-awq laer aermawf nga. Nar teumirnae Hoqsaqnaq laer gar aernar, nymq-mr cawba-eu jeq keuvle nga, Miqyaer nymq-mr cawba le nga, cawba jeq Miqyaer nymq-mr bi keuvle nga laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq-eu teumirnae Hoqsaqnaq laer aernar, Miqyaer nymq-mr nae cawba naeqlaf mae. Miqyaer cawba-eu jeq nymq-mr bi keuvle naeqlaf luf-eu mae. Miqyaer cawba-eu jeq nymq-mr bi keuvle taq-euq nga laer khawf aermawf-eu mae. Arlawq teumirnae Hoqsaqnaq, Hoqsaqnaq aer-eu, Hoqsaqnaq, Koqsaqnaq maqngeur-a de. Hoqsaqnaq, arlawq teumirnae, teu Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqkawq pyeuf nga. Miqyaer-aq nymq-mr nae oe-awr nae cawba naeqlaf nya mae laer aqyawf-anr jan-awr nae aqyawf-anr jaceuq-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae Yeqsur sanqpaq lof-aer Yeqlursaqlaeq-anr urler-awr nae uqduq tanqnymr lavshawr-eu gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq-a laer, Yaerdan deuq nae aerkeuv taq-euq nuima nanqyuni ghae-eu nuisar Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. จงต้อนรับพระเยซู องค์สันติราษฎร์ที่อ่อนโยน ที่ผู้เผยได้กล่าวไว้ในพระคัมภีร์เดิม laer parya aerlanq nga arlawq. Uqshoe gui gar tiqpov par gui ma. Maqtaeq deuvma 21 deuvzaq 8-anr nae 9-eu keuvni, tsawrhaq ghawqmyani yawqha-euq maeqtsoeq garma-anr khawq-eu deuq khawf, dar-or arpyaq coer-awr khawq-eu deuq khawq-eu mae. Yeqsur-euq maeqhu maeqnan canluf-eu tsawrhaq armaf mafma deuq gur-eu, Daqbir-euq Zaqyo-anr Hosanna! Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-euq uqmov oeluf-eu ghaq-aq, guiqlanq huiq lur, gordui dui-eu jawrduq-eu lafkhoer Hosanna! Arlawq, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu mae. Teumirnae, heugar aqjeq mawrlar nga. Yeqsur-aq Sanqpaq nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Aqjox ghae-eu Sanqpaq nga aernar, nuisar Sanqpaq nga. Bitsaq bidzoerler-eu laer mr-eu Sanqpaq. Aqjeq, aqgeu geur dzerdzaq-anr bidzoerler-eu laer, Miqyaer naeq-aer bitsaq bidzoerler-eu laer, tiqghaq tirghaq bitsaq bidzoerler-eu laer, boeqboeq luvluv jawqlaw jawrlawr-anr bitsaq bidzoerler-eu laer, hawr-eu yawqhar yawqha bitsaq bidzoerler-eu laer, yawqha nuisar biza ni gharduq Sanqpaq Yeqsur Sanqpaq lof-aer oeluf-eu gar hageuf-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr nae hageuf ngae tiqjawr de, Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-awr nae, yawqha-euq paeqzaq, yawqha-euq purdae, yawqha aqyuif aqnyir, yawqha siqnya-eu tsawrhaq naeq-aer tsaqler dzoerler-awr, mrkar sharkar khawf, nymr-anr tsaqler dzoerler jeq jav, yarngae khawf, kapanq-eu jeq muiqlar, bawle zale-awr nae muiqlar sanrlar-eu jeq jav-awr, aqdui-euq nuima, aqdui-euq mawrdo khawf nuisar za laqkhaq caer jawrsar dov. Teumirnae khoerjeq, shalom laer aer teudawq dawqtsuif muiqdui dui-a de. สันติภาพ สันติสุข aer ma, nuisar of, mirkhanq yawsar laer khawf teudawq nar สวัสดิภาพ สมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ laer khawf bawle zale-eu jeuqle ovle-eu muiqlar sanrlar-eu khawf teudawq mae. Miqyaer-aq bi shalom-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq bimuiq bi sanrlar-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Nar teumirnae nuisar Sanqpaq-anr hageuf ngae tiqjawr guiqlanq teudeuq za-eu mae. Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 12 tiqkawv lof guiqma tiq nyiq smr, aqyawf-anr hageuf-awr aqyawf-euq tsawrmyanr kharjan-eu tsawrhaq-anr aqyawf, aqyawfmaf-anr aryaq bif-awr Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-euq mae. Aqmeq. Teumirnae, Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq Miqyaer naeq-aer maqshalom luf-a de. Miqyaer naeq-aer guirdeuv deuv luf-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur jan-awr hageuf ngae tiqjawr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr Miqyaer naeq-aer shalom lar-euq mae. Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-euq mae. Maqngeur nar iqnan nawr Miqyaer-euq dawq maqnar hageuf-aer garmanr kaq gar jawrlaw nar, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu aer ngae tiqjawr Miqyaer-euq dawq jan-awr nae hageuf gar khawf aermawf mae de. Miqyaer-euq dawq hawr-eu Yeqsur-aq aqyawf tiqjeq-a. Arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr hageuf ngae Yeqsur-anr par hageuf gar aermawf-eu mae. Arlawq, Maqtaeq deuvma 11 deuvzaq 28-anr nae 30 keuvni tiqkawv lof gui kar-euq tiq nyiq smr, khavbae yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq ngar jawr-eu gar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq binaq ma. Ngar nuima nanqyuni ghae-awr nuinanq nuiyu anr-eu ma. Nawmaf ngaq-euq khavbaf baf-awr ngaq-anr dzawgeuf-awq. Khoerlof-aer dzawgeuf nar, nawmaf-euq nuima saflar ghaqnaq za taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq khavbaf-aq bafmuiq-awr, ngaq-euq khavbaev-aq yawpyar ma. Haleluya! Khavbae yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq, Yeqsur jawr paw uvlar yawq. Yeqsur aqdui-anr ghaqnaq binaq mae. Aqdui daef-ir yawq damnaeq yawq. Haleluya! Aqdui aqyawf-anr damnaeq, Yeqsur-anr hageuf-eu gar khawf aer mae. Arlawq, de nawr ghaqdoer doer-eu nya laq? Haeq teu ghaqdoer doer-eu teu maqshalom mirnae ghae mae. Miqyaer naeq-aer maqtsaq maqdzoerler-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. nuima tiqbyan ni Sanqpaq Yeqsur nae bi uvlanr-awq, bi dzoeq nga tiqjawr, ghaqnaq za-awr nuisar of-awr, nuima laqkhaq caer-eu jeq, nuima tmqjawv ni ghae jeq, nuima zifdan ni ghae jeq za taef-a. Aqmeq. Tiqpov sharnaeq mawfnya. Aqda-awr, haeq heugar jawr-eu aqgeu ghaq maqkaq, haeq gar narhaq luf aqgeu ghaq maqkaq, nuima maqsar-eu jeq jav nar, Sanqpaq Yeqsur hageuf ma laer Miqyaer-euq dawq-anr jan-eu, Miqyaer-euq dawq-anr par hageuf-awr nae, yawshawr saflar-euq nuisar of-eu jeq tiqbyan ni shaef-anr lef-awr nae, nuisar biza lawq, jawrsar bidov lar lawq, nuima bimuiq lar lawq, nuima bizif lar lawq, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Janr nae hageuf-awq arlawq. Mirnae Yeqsur Yeqlursaqlaeq-anr urler-awr nae uqduq tanqnymr nymrma lavshawr-euq gar nae dzawgeuf-eu jeq ardanq bae jeq aqjeq lar laer tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Yaerdan deuq nae aerkeuv taq-euq nuima nanqyuni ghae-eu nuisar Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. จงต้อนรับพระเยซูองค์สันติราษฎร์ที่อ่อนโยน ที่ผู้เผยได้กล่าวไว้ Arlawq, Yeqsur Yeqlursaqlaeq-anr urler-awr nae uqduq tanqnymr nymrma lavshawr-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq nymrma-aq, yawshawr guiqlanq sharnymr mirnae maqshawr-eu jeq ya lavshawr-eu mae. พระนิเวศเป็นบ้านบริสุทธิ์แห่งการอธิษฐาน ควรชำระให้บริสุทธิ์ Arlawq, Miqyaer-euq nymrma, uqduq tanqnymrma, nar Miqyaer-euq nymr, Miqyaer uqduq tanqnymr aer ngae tiqjawr, ba Yeqlursaqlaeq meuq-eu uqduq tanqnymr nymrma taef-aer maqngeur-eu, nawq-euq mawrdo-anr sharnoeq keuv de. Yeqsur jan-awr hageuf-eu tsawrhaq-euq mawrdo-aq, aqjeq laer, yawshawr saflar-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuflar, Miqyaer-euq nymr pyeuflar-awr nae, aqjeq-a, yawshawr guiqlanq sharnymr yabi pyeuf-a. Aqmyanluf Miqyaer nae tsoftsaf-awr Miqyaer nae cawqcawq-eu. Teumirnae yawshawr guiqlanq sharnymr pyeuf-eu mirnae maqshawr-eu jeq jav nar ya lavshawr-eu mae. Aqmeq. Maqsiq mrshawq, nawq-eu daefzir lafkhoer maqshawr-eu tiqjeq navnav jav la laq? Nuima maqshawr-eu la laq? Nuinoeq maqshawr-eu la laq? Mrjeq sharkawv dzaqdzaq dawrdawr, arlawq, nuima taq-eu aqjeq maqshawr-eu jeq jav la? Miqyaer nae bi lavshawr-awq arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 19-anr nae 20 keuvni guiqma tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Nawmaf-euq mawrdo-aq, yawshawr saflar-euq uqduq tanqnymr nymrma mae laer maqsiq nya-eu le lor. Yawshawr saflar Miqyaer-anr nae oe-awr, nawmaf-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Khoeruqtaf, nawmaf-euq mawrdo-aq, nawmaf-euq maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, arpoeq bif-awr nawmaf-anr zeur tsaev taq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq pyeuf-eu nawmaf-euq mawrdo hawr-eu saflar-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. De, yawshawr saflar nawq-anr aqyawf ghaq-anr aqyawf maeqnaeq laf luf, nawq-eu daefzir lafkhoer maqshawr-eu aqgeu jeq jav la laer, nawq mawrdo khawf siqnya mae. Nar, yawshawr saflar siqnya mae de, Miqyaer siqnya mae. Nar khoertaef maqngeur, naef saqdaq khawf siqnya-eu mirnae, nawq-anr murjur jur larluf-a de. Teumirnae yanr-awq. Murjur jur lar ngae aqdui yawjawf jeq jav nar lawr. Naef teu-aq, urcaf hawr-eu buqsaf lof dur-aq. Urcaf hawr buqsaf yawjawf jav gar sanr ma nae arlawq. Aerkhawf yawjawf shardzae nar, urcaf maqjawr-a. Buqsaf maqpar sanr lar arlawq de. Teumirnae nawq-euq daefzir-anr nae naef saqdaq jawrduq maqbi pyeuf mawf nar, maqshawr-eu yawjawf jeq shardzae-awq arlawq. Aqda Miqyaer-or, aer-eu ngar nawr shar ma. Ngaq-euq nuima yur-awr nae, shawrjaev ni tsiqshawr naeqlaf. Bi tsiqshawr nae Miqyaer nae bizmq-awq. Aqdui-euq mawrdo heu-aq, yawshawr uqduq tanqnymr nymrma, yawshawr saflar jawrduq pyeuf nga arlawq. Heqbyaer deuvma 12 deuvzaq 14 tiqkawv lof gui kar-eu. Tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer tsaqler dzoerler ni laejae-awr, shawrlarni khawf laejae-awq. Aqjeq mirnae aernar, maqshawr nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Sanqpaq Miqyaer-anr maqmawr nya arlawq. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 8 lafkhoer khawf aertaq mae. Nuima shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr yamawr mae. De khoerjeq, nuima heu-aq pyawqkaq-anr dur nga. Aqdui Miqyaer-anr hawngae, Miqyaer-anr taf-eu jeq hawngae, nuima nae yahaw-aq, arlawq, nuima-euq myavnuiv naeq lawr. Teumirnae ngaq-euq pyawqkaq heu, arlawq, ngar uqyaer yaer-awr nae-euq, arlawq, uqyaer zuif khoergar anr taq mirnae maqmawr lar. Ngar lorkuir tsi-ir ngae tiqjawr mirnae naqler-awr nae siqdzae-awr nae maqngeur nar, nawq-eu nuima aqgeu jeq nae jawf-ir-eu law hawrkhawf, Miqyaer-aq maqpar lar-a de. Aerkhawf nawq-eu myavnuiv parlar, nawq-eu nuima parlar. Miqyaer aqyawf tiqkawv mae. Aerkhawf Miqyaer-anr maqhawmawr nya mirnae, Miqyaer-euq yawmuiq maqhawmawr nya. Miqyaer maqmuiq nga-iq, Miqyaer maqjawr nga laer parhaw-a siq. Nuima jawf-ir taq-euq mirnae lawq. Or lar mya laq? Haeqgar ngaq-euq pyawqkaq-anr heugar khoerjeq lawr, tiqjeqpaq nae daeqkaq lar, yawjawf jeq mirtsaq nae daeqkaq lar nar, kharngeur jeq-anr hawmaq nya, hawmar nya mae laq? Mar, khoerlof durni nuima jawf-ir ngae tiqjawr, Miqyaer-anr maqhawmawr nya, maqhawmaq nya, maqhawmar nya. Nawr nuima yawshawr nar, yawshawr saflar jawrduq teu yawshawr nar, Miqyaer-anr hawmawr nya, Miqyaer-anr hawmar nya, Miqyaer-anr taf-eu jeq hawdov nya, Miqyaer-anr taf-eu jeq yawmuiq nga laer hawsiq nya. Teumirnae, de khoerjeq aqdui-euq nuima heu-anr, arlawq, Miqyaer-euq dawq nae yabi tsiqshawr-a, yawshawr saflar nae, arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 16 nae 17 keuvni tiqkawv lof gui ma. Nawmaf Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-awr, Miqyaer-euq saflar nawmaf-euq lafkhoer jawrluf-eu mae laer maqsiq nya-eu le lor. Tsawrhaq tiqghaq na Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr lavcawv nar, Miqyaer aqyawf-anr lavcawv taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma yawshawr mae. Nawmaf uqduq tanqnymr nymrma mae. Teumirnae, aqdui mawrdo laer aer ngae, tsaq ya tsovlef nar haiq heu nga. Uqshoe aer-eu lof-aer nuima heu maqshawr nar, arlawq, aqdui yawqhar yawqha lavjawf nar, yawqhar yawqha lavcawv luf nga. Arlawq, yawqha lavcawv luf nar, Miqyaer-euq guiqlanq maqpar za nya. Arlawq, teumirnae aqdui Miqyaer-euq guiqlanq zanya ni, aqdui-euq daefzir heu yawshawr shawr-aer yadaef nga. Aqdui-euq daefzir-anr Miqyaer-euq dawq nae yabi lavshawr nga. Yawshawr saflar nae yabi lavshawr nga. Aqdui-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq nae, cawq-or, teu hmq yayanr nga de. Maernmr-or, teu hmq aqcawq sanqtiq tiqduq pyeuf nga de. Heu hmq maqmuiq nga, heu hmq yapar nga laer aer-eu teu aqjeq-aq, aqdui nuima shawrlarni, aqdui daefzir shawrlarni, aqdui daefzir-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqdui-anr cawba naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr lavshawrni smr jeq oeq dzaeq zmq-a de. Tiq, Miqyaer-euq dawq. Nyiq, yawshawr saflar aqdui lafkhoer jawr. Smr, aqdui-anr keuvle teurle-eu jeq, arlawq, maqawq-eu jeq tiqpov nav, yawshaq jeq Miqyaer aqdui-anr diqdiq-aer maeq-eu. Oe, aqdui-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq, maqngeur nar garmanr jawr-eu tsawrhaq khawf pyeuf nya, saqlaq saqlaqma khawf pyeuf nya, aqdui cawq khawf pyeuf nya, aqdui paeqzaq khawf pyeuf nya de. Teumirnae Miqyaer zmq-awr nae aqdui daefzir lavmuiq lavpar lavshawr luf-eu mae, arlawq. Teumirnae Yeqsur manqtanq lavtsiq-awr nae Yeqlursaqlaeq-anr urler-awr nae uqduq tanqnymr lavshawr-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof aer ma. Miqyaer-euq nymr-aq, yawshawr guiqlanq sharnymr mirnae maqshawr-eu jeq ya lavshawr-eu mae. พระนิเวศเป็นบ้านบริสุทธิ์แห่งการอธิษฐาน ควรชำระให้บริสุทธิ์ arlawq. Teumirnae aqdui-euq mawrdo heu-aq, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mawrdo nga. Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mawrdo laer aer-eu-aq, guiqlanq zani daef-eu laer khawf aermawf nga, arlawq. Laqkhaq caer-eu caer daef-eu yawshaef byan daefzir aermawf nga, arlawq. Maqtaeq deuvma 21 deuvzaq 12-anr nae tiqkawv lof tu-anr nae tiqpov par gui ma, arlawq. Maqtaeq deuvma 21 deuvzaq 12-anr nae gui-aer ma. Tiq nyiq smr. Khoernar, Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer urler-euq naeq-aer, uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer myawq anqluf-eu zeurluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr taedov-awr, pyur dawqpar-eu tsawrhaq deuq-euq hawqjeq hawr-eu khaqkhoeq anq-eu tsawrhaq deuq-euq nuirbof-anr ngawqdzae-euq mae. Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq nymr-anr guiqlanq shar-eu nymr laer yakur taef-a laer boftaq-euq khawf, nawmaf nymr heu nymr-anr smrkhoeq tanrjoe-eu jawrduq bipyeuf lar taq-euq nga. Myavbaef baef-eu tsawrhaq hawr-eu kuircawv cawv-eu tsawrhaq Uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer Yeqsur jawr-eu gar lar-awr, Yeqsur aqyawfmaf-anr lavtaq naeq-eu mae. Pirma aqyuif deuq hawr-eu zanr maeq-eu deuq, Yeqsur nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu jeq-anr yamawr-awr, zaqdeuq khawf uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer jawr-awr, Daqbir-euq Zaqyo-anr Hosanna laer gurluf-eu gar parya mawr-euq mirnae, nuima paer duidui-eu mae. Aqyawfmaf Yeqsur-anr narhaq-eu, Zaq heudeuq aqjeq laer gurluf-eu nawq-anr gaqlar mir-a lor? Yeqsur aerkhof naeq-eu, Gaqlar mir-a-iq. Zaqnanq deuq hawr-eu aqcoer dawrzaq deuq-euq khaqmae-anr nae byan duidui-eu jaceuq-eu dawq nawr bidov lar-euq mae laer boftaq-eu gar nawmaf maqgui haw-aq laq? Khoernar, aqyawf aqyawfmaf-anr nae ghawq-awr, meuq-anr nae dov-ir-euq nar, Beqtaqnir pu-anr yaf-ir-euq mae. Nuinya taef-a. Arlawq, noeqtaq nya ma laq? Sanqpaq Yeqsur Yeqlursaqlaeq-anr lar ngae-aq, sanqpaq lof-aer manq tanqlaf-aer dziq lar mae de. Aqjox ghae sanqpaq, nuisar sanqpaq lof-aer nar, lar-awr nae haeq uqduq tanqnymr nymrma-anr larkeuv ngae-aq, aqyawf sanqpaq taef-aer maqngeur-eu, Ngar Miqyaer ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqgar nae siqlar la aernar, ngaq-euq nymr-anr guiqlanq shar-eu nymr laer yakur taef-a. Aertaq-eu teu, teumirnae Yeqsur-aq sanqpaq taef-aer maqngeur-a. Sanqpaq khoertav sanqpaq pyeuf-eu taf, aqyawf-aq Miqyaer mae. Miqyaer-euq khoertav Miqyaer pyeuf-eu ma laer, hae, arma gar aqyawf urler ngae tiqjawr, teungae uqshoe aer maqlawr, mirkhanq toeqni jawr-eu tsawrhaq, myaer arkhaq arjuir ghaq, เป็นหมื่น เป็นแสน เป็นล้าน armuir arsaer arlam ghaq uiqlar taq-awr nae jawr nga. Aqjeq mirnae aernar, Baqsaqkaq yawbui, daeqtseq maqdawv-eu kaqmur yawbui hawr-eu bawle zale-eu yawbui paelar luf-eu mirnae, khoer-aq, Baqsaqkaq yawbui-aq Yeqsur shirdan-euq kamq shir-eu arnan-aq, daeqtseq maqdawv-eu kaqmur yawbui khoer-aq Yeqsur bi bafpanq-eu arnan, bawle zale-eu arnan-aq Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-eu arnan, yawbui teu keuvlar luf-eu mirnae tsawrhaq myaq duidui-a uiqlar taq-awr nae jawr nar, khoerjeq aqyawfmaf myawq anq-eu teudeuq de, myawq anq-awr myawq zeur-eu pyur dawqpar-eu jeqzaq anq-eu khaqkhoeq anq-eu teudeuq aqgeu gar janr taq nga aernar, uqduq tanqnymr nymrma povka lawr, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu, aqcawq tsawrjeuq tsawrca uvlar nya-eu jawr nya-eu, haw nya-eu hawmawr nya-eu jawrduq laer taqdov taq nga. Nar teudeuq-anr aqjeq nga, aqcawq tsawrjeuq uvlar ngae uvlar khar za mae laq? Jawr khar za mae laq? Nargawr-eu deuq kuircawv lafcawv jawr khar za mae laq? Maqjav. Aqjeq mirnae aernar, haeq pirma deuq nae, uqduq tanqnymr nymrma haw deuq nae, haeq jeqgaf gaf-eu tsawrhaq deuq-anr anq naeq-awr nae, aqyawfmaf yawmuiq janr laer janr nga. Ardanq bae ngae-aq, aqcawq mirkhanq-anr nae lar-eu deuq Miqyaer-anr uqduq tanq mawf nar, khaqkhoeq laq, yawr laq, cifmyaef laq laer tsanr-anr nae nyaef-awr nae maqlar nya-eu beu. Teumirnae larkeuv-awr nae zeur lar laer aerkhawf ni-aq, aqyawfmaf aqgeu tu zmq nga aernar, aqcawq tsawrjeuq jawrduq bijawr nae bi haw khoer yurgeuf-awr nae, aerma, nargawr-eu deuq tsawrcawv lafcawv deuq jawrduq jawr-eu jawrzar khoer maqbif ni, jeqgaf gafduq pyeuf-ir nga. Heu aqjeq laer mawrlar la aernar, Miqyaer de, aqdui-anr bi mqdzaq bi khawf dawr naflaf mae. Aerkhawf ni, aqdui Miqyaer-anr uqduq tanq-eu taef-aer maqngeur. Aqcawq-anr uqduq bi tanqlar ni guiqlanq dawq yamaeq-ir-a, yacawq-ir-a, yamr-ir-a. Aerkhawf Kalizaq ma laer aerkhawf ni, Miqyaer gar mr-ir-eu aryamq khoer yur-awr nae aqjeq nga. Yawqha-anr muiqlar ni, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq, yawqha gharduq taef-aer mr-eu nga laer mawrlar-eu mae. Teumirnae, haeq heugar de, teumirnae Sanqpaq Yeqsur heulof-aer mrluf gar laqkhaq maqcaer-a. Tiqghaq ngaq-anr nuinyir nyir-eu lafkhoer aernaeq laf, ghawqcawv cawv-aer nga saqlaq, saqlaq jeqgaf gaf-ir-awr nae, iqnan-aq, Miqyaer gar mr-eu aryamq maqpar dovlar. Jeqgaf gaf-awr nae pyur zalar gar taer sharnoeq mirnae, khoerpaw irbyov ghae nga. Khoerpaw darmaev maevdov ghae nga lar, haeq heugar nga. Arlawq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jav uqduq tanqnymr nymrma heu, arlawq, Miqyaer-euq jawrduq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Miqyaer bisiq nya larni, Miqyaer gar mr duq pyeuf-eu khoer aqjeq nga. Yawqha-anr muiqni, yawqha jirjeuq zalarni mr-eu jeq pyeuf-eu. Khoergar Sanqpaq Yeqsur aqjeq-a laer, khoerdeuq taedov ghae-awr nae, aerma, pyur daeqpar-eu hawqjeq khawf daeqpar-awr nae, yawqjawr yawqha Sanqpaq Yeqsur-aq aqjeq-aq, nanqyuni ghae-eu ghawqshaq gaq-eu. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur yamr deur lar nar arlawq, Yeqsur-aq tiqdzerdzaq aernar yawrzaq pyeuf mae de. Aerkhawf tiqdzerdzaq aernar arlaf jaqshir-a. Aqmeq. Aqyawf mr deur lar ngae tiqjawr, uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer jawr-eu deuq taedov jir-awr nae, teumirnae pirma deuq laqkhaq maqcaer-a. Pirma deuq laqkhaq maqcaer ni, nawr aqgeu gar aernar, khoer taedov jir nar aqsurghaq urlar. Khoerdeuq taedov jir nar, haeq nar-eu gawr-eu tsawrhaq deuq urlar-eu mae arlawq. Aqjeq laer aertaq laer, haeqgar deuvzaq tser khof-anr nae aqyawfmaf Yeqsur-anr maqngeur nga laftav, pirma aqyuif deuq maqngeur nga, tiqkawv le ma de. ขอโทษที haeqgar 14-anr, myavbaef baef-eu tsawrhaq hawr-eu kuircawv cawv-eu tsawrhaq, uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer Yeqsur jawrgar lar-awr, Yeqsur aqyawfmaf-anr lavtaq naeq-eu mae. Haleluya! Haeq khoerdeuq taedov jir-awr nae, haeq dzeurlaf ngae teudeuq jawrduq jawrzar maqza-eu mirnae, haeq iqnan aqdui mrdzaq khawf dawr-eu Kalizaq ma laer yawqha mawrdo yurdzeur-eu taef-aer maqngeur. Miqyaer-euq gar mr ngae Miqyaer-euq baoq yamawr mae. Aqmeq. De teumirnae haeq heudeuq-anr aerma bi urlar-awr nae Yeqsur lavtaq daef-eu mae. Haeq khoergar hawmawr ngae tiqjawr pirma deuq nuikhanr maqshir-a, laqkhaq maqcaer-a, nawr aqgeu gar-euq aryaq zmr nae mrle laer par narhaq-euq mae. Arlawq teumirnae Yeqsur manqtanq lavzaq dziq-awr Yeqlursaqlaeq meuq-anr urlar-awr nae uqduq tanqnymr nymrma lavshawr-eu gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof-aer ma tiqnyiq smr. Miqyaer-euq nymrma yawshawr guiqlanq sharnymr mirnae maqshawr-eu jeq ya lavshawr-eu mae. พระนิเวศเป็นบ้านบริสุทธิ์แห่งการอธิษฐาน ควรชำระให้บริสุทธิ์ De teumirnae khoerngae Yeqsur-euq zir-aq uqduq tanqnymr nymrma aer nga laer iqnan nar aqjeq-anr aermawf laf laer, aqdui mawrdo, Kalizaq-eu mawrdo, Kalizaq-eu daefzir-anr aermawf mae de. Arhu arnan uqduq tanqnymr nymrma khoer jeqgaf gaf-eu gharduq taef-aer sharnoeq ir-eu mirnae, iqnan Kalizaq ma laer aerkhawf ghawqmya ghaq pyurshuir-euq zaqkhav geuf-ir taq-awr, pyurshuir pov-eu gar taef-aer laejae gar hae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq nymrma, aqyawf-euq zaq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu Miqyaer-anr guiqlanq shar gar geufmawf-eu mae. Arlawq, hae Maqtaeq deuvma 21 deuvzaq 13 nae 14-anr tiqkawv lof tiqpov par geuf ma. Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq nymr-anr guiqlanq shar-eu nymr laer yakur taef-a laer boftaq-euq khawf, nawmaf nymr heu nymr-anr smrkhoeq tanrjoe-eu jawrduq bipyeuf lar taq-euq nga. Myavbaef hawr-eu kuircawv deuq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer Yeqsur jawrgar lar-awr, Yeqsur aqyawfmaf-anr lavtaq naeq-eu mae. Haleluya! Nar teumirnae khoerjeq de, yaerbof dzawzaq sanqbof dzawzaq nymq-mr sanqbof yadzaw yaerbof yadzaw nga lawr. Nar teumirnae Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aryamq khawf bif-awq. Yawqha mr-eu jeq taef-aer maqngeur, uqshawq paw turlar nar, yaerbof gui-awr guiqlanq shar. Mrdzaq khawf dawr deuq khawfni-eu, mrdzaq khawf dawr gar taef-aer maqpyawq ni, taq mrdzaq taq khawf dawr laer aer maqngeur. Aerkhawf mrdzaq khawf dawr-eu taef-aer maqngeur, Miqyaer khawf pov-awq. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 33 aqjeq laer aer-a laer, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr jeqhu pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf biflanq laf taef-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae de, khoerjeq Miqyaer-anr pov khoer, Miqyaer-anr cawqcawq-eu khoer, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu khoer taqbi byov-ir. Ngaq-euq nymr-aq, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu nymr laer yakur taef-a laer-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu tsawrhaq bipyeuf-eu laer-a. Aqduimaf-anr aerma, pyur bipov aqnyoq mawrner bipyeuf-eu laer maqngeur. ไม่ใช่เครื่องจักรหาเงินอย่างเดียว Miqyaer bicawq-awr nae heuzir, Miqyaer naeq-aer can-awr aqkar karzir, Miqyaer naeq-aer bijawr ler-eu laer Miqyaer aqdui-anr bae-euq mae. Arlawq teumirnae hae tiqdawq taef-aer ya aernar, tsawrhaqzaq aqjeq ghae-eu, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aqjeq ghae-eu bae la aernar, Miqyaer naeq-aer cawq bicawq-eu laer, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu ngae tiqjawr Miqyaer naeq-aer bi ngaeqcawq. Hae guiqlanq shar-eu aer teudawq-aq, ngaeqcawq-eu laer aermawf mae de. Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu aernar, Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq-eu, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-aer can-eu gar Miqyaer geufmawf-eu mae. Jaceuq-eu deuvma 24 deuvzaq 3 nae 4-anr keuvni tiqkawv lof gui ma. Ya've Miqyaer-euq gawqjawq-anr aqsurghaq yadav ler-eu la? Maqngeur nar, aqyawf-euq shawr-eu gawqjawq-anr aqsurghaq yayawf-eu la? Aqlaf shawr nuima shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq, nuima saflar tanqpanq aqma mawrkawr-anr maqciq naeq-aer, maershuir shuir-eu laer maqkamq-eu tsawrhaq mae. Hae, gawqjawq aernar, Yeqlursaqlaeq gawqjawq-anr aer mae de. Haeq-eu gar pirma deuq aqyuif aqtsu deuq ghae daefjawf daefcawv, pyurshuir zalar gar baoq anr gar taef-aer aqyawfmaf sharnoeq-eu mirnae daefjawf daefcawv taq-euq mae laer aer-eu mae arlawq. Yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer gawqjawq le ma. Miqyaer uqduq tanq le ma. Yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer gawqjawq le ma. Miqyaer uqduq tanq le ma. Aqdui Miqyaer garma canni, Miqyaer aqdui sheuqghae lar taef-a. Miqyaer Ziron dawq ngae ngae-awr nae, Yeqlursaqlaeq nae Miqyaer dawqdov le taef-a. Teumirnae haeq gar uqduq tanqnymr davlar ngae tiqjawr, aqdui nuima yashawr mae de. Nuima maqshawr nar, jaqmyawf anr nar haeq khoer mae. Miqyaer nuikhanr shirni maqjanr nya, Miqyaer nuima tsaqni maqmr nya arlawq. Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 8 tiqkawv lof gui ma. Miqyaer-euq dawqpae taeqni jivler-awq. Jivler nar, Miqyaer khawf nawmaf-euq dawqpae jivle taef-a. Iqbaxzaq-or, nawmaf-euq aqlaf dzuif shawr-awq. Nuinoeq nyiq noeq anr-eu tsawrhaq-or, nawmaf-euq nuima lavmuiq lavshawr-awq. Sanqpaq Yeqsur-or, aer-eu ngar nawr shar ma. Ngaq-euq nuima yur-awr nae, shawrjaev ni tsiqshawr naeqlaf. Tsiqshawr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daef-awq arlawq. Yeqsur manqtanqlav zaqdziq-awr nae Yeqlursaqlaeq-anr urler-awr uqduq tanqnymr nymrma lavshawr-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par aer ma. Miqyaer-euq nymrma yawshawr guiqlanq sharnymr mirnae, maqshawr-eu jeq ya lavshawr-eu mae. พระนิเวศเป็นบ้านบริสุทธิ์แห่งการอธิษฐาน ควรชำระให้บริสุทธิ์ De teumirnae, nawq-eu nuima bi lavshawr, Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-awr, 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 lafkhoer aertaq mae. Aqdui yawqha-euq iqbax aerdov iqbax sharpyaeq nar, Miqyaer iqbax dawqtawvluf pyaeqnaeq laf mae laer. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae. Haeq nymr pov-aq, Yeqsur Yeqlursaqlaeq-anr manqtanqlav zaqdziq-awr nae urler-awr uqduq tanqnymr nymrma lavshawr-euq garkawv-anr nae arlawq. Garkawv heukawv khawf anr mae. Siqguq arbawr arsiq maqsiq le gar yaqkhaer yaq-eu arlawq. Dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq nar, arpaf maer-eu khawf arsiq maqsiq-eu arbawr taqpyeuf. Jan ma laer aer-eu lof-aer arsiq siqle-awq. จงเกิดผลอย่างที่บอกว่าเชื่อ อย่าเป็นต้นไม้ที่มีใบสวยแต่ไม่เกิดผล De, arpaf nyoer jawf ni, arbawr hawmuiq gar nae-aq, aerkhawf arsiq tiqsiq maqsiq-eu arbawr lof-aer maqpyeuf ni arsiq siqle-eu arbawr pyeuf-awq laer Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-eu mae arlawq. Yaqkov deuvma 2 deuvzaq 17 hawr 26 aer-eu, jan-eu jeq-aq, maqmr maqshar nar yawshir mae. Mawrdo-aq, saflar maqanr nar yawshir mae. Nuijan khawf maqmr maqshar nar yawshir mae. Teumirnae aqdui jan ma laer aer-eu teu, jan ma laer aer-eu lof-aer yamr dovlaf-euq mae. Arlawq, maqmr dovlaf nar aqjeq-anr dur nga. Jan ma laer dawq ngaeq muiq-eu ngar Miqyaer arnavni gaq nya laer aer-eu khoer-aq, arpaf paf nyoer, arpaf paf mawr-eu, aqcawq bimawr-eu, aqcawq bigaq-eu ni pyeuf-eu taef. Aerkhawf gardanr maqtsoeq-a arlawq, arsiq maqsiq le nar. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 21-anr nae 23-anr keuvni tiqkawv lof-aer gui kar-euq tiq nyiq smr. Ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kharkur-eu tsawrhaq dawqtawv yawqghaq navluf-anr, mqtav mirkhanq-anr ya urler-eu maqngeur-a. Mq khoertav jawr-eu ngaq Da nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq taef-aer ya urler-eu mae. Khoerngae nan tsawrhaq ghawqmyani ngaq-anr heulof-aer aerlar taef-a. Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, ngamaf nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr Miqyaer gharduq dan-awr, nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr naef-anr taedov-euq uqtaf, nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr zanqler paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq mr-euq maqngeur-a lor. Khoerngae, ngar aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq ma. Zanrdawq-anr ler-eu jeq mr-eu tsawrhaq-or, ngar nawmaf-anr maqsiq nya nya. Ngar jawr-eu gar nae dov-ir-awq. Arlawq, teumirnae yawqha yawdaef daef-eu yawqha khar noeq khar lov lof-aer daef-awr nae, dawqmuiq ngae khanqsaer jaev nya law hawr khawfni-eu, nuima huiq-eu law hawr khawfni-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqmr nar, ngar nawq-anr maqsiq nya nya laer dov-ir-awq laer, arsaq saqlar ngae khoerlof keuvle mae laer aertaq-euq mae. Arlawq, teumirnae khoerjeq arbawr teu arpaf-anr haw-awr nae taef-aer maqaer nya nga. Arsiq siqmyaq taef-a laer. Teumirnae tsawrhaqzaq jir-euq dawq ngaeq muiq-eu gar taef-aer haw-awr nae maqaer nya nga. Arlawq, aqdir Miqyaer gaq, aqdir Miqyaer jan nga laq laer aqjeq-anr nae yabi mawr laq. Arsiq siqle-eu gar nae arbawr yawmuiq nga laer hawr-eu, jan-eu lof-aer mrcaw-eu gar nae yawmuiq nga. 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 5 aer-eu, aqyawfmaf Miqyaer-anr yawzeu baw-eu janrgeuf-eu khawf, heu-euq baoq-anr maqhageuf-a. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr gar jawrjawr. Te iqnan, khoerjeq lawr, zanr janr tsaq-eu, maeqtsoeq dm tsaq-eu, uqduq tanqnymr nymrma tsov huiq-eu maqngeur nar, khoerjeq heujeq jav-eu khawfni, aqdir anrlef nar, jeqgaf jeqka mr-eu lof-aer, arlawq, aqdir Miqyaer jan Miqyaer gaq-eu mirnae mr-eu maqngeur nga laer ghawqmyani javluf-a de. Teumirnae, de, nawr lawr, ngar lawr, aqdui lawr, de aqdui jan ma laer aer-eu jeq lof-aer aqdui mrcaw ma laq maqngeur nar, dawq ngaeq muiq-awr nae taef-aer aerkhawf, aqdir nuima lafkhoer-aq, Miqyaer-anr maqjan ni Miqyaer-anr nae garmanr kaq gar daefluf nar, Miqyaer nuikhanr maqshir-a de. Arlawq, teumirnae Yeqsur Yeqlursaqlaeq-anr urler-awr nae, uqduq tanqnymr nymrma-anr lavshawr-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-aq, arpaf maer-eu khawf, arsiq maqsiq-eu arbawr taqpyeuf. Jan ma laer aer-eu lof-aer arsiq siqle-awq. จงเกิดผลอย่างที่บอกว่าเชื่อ อย่าเป็นต้นไม้ที่มีใบสวย แต่ไม่เกิดผล Arlawq, teumirnae aqdui nuijan anr nar, nuijan anr ma laer aer-eu lof-aer yamr caw nga. Arlawq, Maqtaeq deuvma 3 deuvzaq 1 deuv, 10 deuvzaq 1 deuv par gui ma. Nymq-mr deuvhaq arbawr-euq dawqpae-anr bafmawf taq-euq mae. Arsiq yawmuiq maqsiq le-eu arbawr yawqbawr navluf turdzae-awr miqdzaq-anr bafpuiv taef-a. Arlawq, arpaf taef-aer muiq-awr arsiq maqsiq le nar, turdzae-awr miqdzaq-anr bafpuiv taef-a laer aertaq-euq mae. Nymq-mr tiqkawv lof tiqpov par tur-awr nae par gui ma. Arlawq, Maqtaeq deuvma 21 deuvzaq 18-anr nae tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Uqshawq paw meuq-anr ghofler luf ngae, Yeqsur hawq maeqlar-euq mae. Garma gardzer siqguq arbawr tiq bawr daef-eu gar mawr-awr haw-ir ngae, arsiq maqsiq-aer arpaf taef-aer maer-eu gar yamawr-euq mae. Khoerngae, Yeqsur arbawr khoerbawr-anr, Iqnan nae nar, nawr arsiq tiqjawr-iq taqpar siqle laer aernaeq ngae, arbawr khoerbawr tiqpov taef-aer bawrgur gur-ir-euq mae. Zaqlanr deuq yamawr ngae, zanqdui dui ler-awr aer-eu, Aqjeq mirnae siqguq arbawr aqyawf ngae jawr nae bawrgur gur-ir-euq nga. Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Nawmaf jan-awr nuima povpov lavlav-aer maqghae nar, ngaq nae siqguq arbawr heubawr-anr janrnaeq-euq lof-aer, nawmaf khawf janrnya-eu uqtaf, nawq-euq jawrduq-anr nae dov-ir-awr, iqmalavshav-anr gapuf-ir-awq laer, gawqjawq heujawq-anr aernaeq ngae, khoerlof-aer pyeuflar taef-a. Nawmaf guiqlanq shar ngae, jan-eu nuima anr nar, kharshar-eu dawqtawvluf za taef-a. Nuir nya taef-a lawq. De khoerjeq, siqguq arbawr, arlawq, siqguq arbawr-aq myaqmyaq ni-aq, aerma heugar jawr nar, maqsiq-eu teunav nav-anr maqbaw-eu, aerkhawf heubawr-aq arpaf mae gar nae, arpaf muiq gar nae, aerkhawf arsiq maqsiq-a. Khoermirnae, Yeqsur nae iqnan nae nar, nawr arsiq tiqjawr-iq taqsiq le laer aernaeq. Khoerjeq, yaerbof lafkhoer arbawr nar tsawrhaq-anr aermawf-a de. Nar siqguq arbawr hawr-eu aqgaf arbawr nar, Miqyaer-euq tsawrhaq-euq arbawr laer sawr taq. De teumirnae, siqguq arbawr, Miqyaer-euq tsawrhaq-euq arbawr heu arsiq siqle tsaeq maqsiq le-eu, jan ma laer aer-eu lof-aer maqmr dovlaf-eu maqdaef dovlaf-eu gar khoer pyeuf-eu mae. Arlawq teumirnae Yeqsur nae taqpar siqle aernaeq khoerngae nae bawgur gur-ir-eu nar, zaqlanr deuq zanqler-a, or, aqjox tov pyeuf nya la. Nar Yeqsur nae aernaeq mae, nawr jan-eu nuima anr nar, tov-aer pyeuflar-awr nae, yifpar-ir nya taef-a, gawqjawq khawf jir nya taef-a. Hae heu aqjeq laer aermawf nga aernar, de, siqguq arbawr heubawr maqdir-aq lawr. Miqyaer-euq aerdawq maqgaq ler-aer, arsiq siqle-eu arbawr daefduq daefza-anr arbaq taef-aer muiq-awr, daeftsoeq-eu arbawr pyeuf nga. Teumirnae, de maqsiq tiqpov navnav jan-eu lafkhoer nae maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr lar, maqmuiq maqshawr-eu jeq-anr, muirlar-eu jeq-anr, nuijan lafkhoer nae yaghaq ler-a. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq zaq shiqshaq jir piluf-eu tsawrhaq-anr deuv maqngeur. Naef saqdaq-anr, naef baqmaf-anr yadeuv-eu jeq pyeuf-a laer aer-eu lof-aer, hae maqsiq heugar jawr deuq siqnya mae. Dzeurlaf ngae, tiqjawr nyiq jawr dzaeq-ir nga. Arlawq, yaerdawq khawf nymr muir-eu tsawrhaq dovlar-awr nae tsawqguv-ir paq-aer, aerkhawf gar mrcaw deuq uiqler-awr nae yawqghaq nuijan anr-eu lafkhoer, Yeqsur tsawrmyanr-euq uqmov, siqguq arbawr khoer bawgur gur-ir shaw mae. Aqmeq. Gar byov mae, jif-anr mae, iqmalavshav-anr gar puq ghae mae. Aqmeq. Nar teumirnae maqsiq nawq-eu daefzir-anr aqjeq lavtsoeq lar-eu jeq jav la. Aqlaf nae taqtanq-ir de, uvlar mya. Aerkhawf guiqlanq shar-awq. Jan-eu baqdanae ghaqler-awq. Jan-eu lafkhoer ghaqler-awq. Aqmeq. Teumirnae Yeqsur manqtanq lavdziq-awr, Yeqlursaqlaeq meuq urler-awr nae uqduq tanqnymr nymrma lavshawr nae hae siqguq arbawr-anr yaqkhaer yaq-eu garkawv nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Arpaf maer-eu khawf arsiq maqsiq-eu arbawr taqpyeuf. Jan ma laer aer-eu lof-aer arsiq siqle-awq. จงเกิดผลอย่างที่บอกว่าเชื่อ อย่าเป็นต้นไม้ที่มีใบสวยแต่ไม่เกิดผล Arlawq, arbawr maermuiq gar nae-a. Arlawq, aerlawq khawf arsiq maqsiq nga. Arlawq, tiqkawv lof guima gar Maqtaeq deuvma 21 deuvzaq 18-aer nae 19-aer keuvni, uqshawq paw meuq-anr ghofler luf ngae, Yeqsur hawq maeqlar-euq mae. Garma gardzer siqguq arbawr tiq bawr daef-eu gar mawr haw-ir ngae, arsiq maqsiq-aer arpaf taef-aer maer-eu gar yamawr-euq mae. Khoerngae, Yeqsur arbawr khoerbawr-anr, Iqnan nae nar, nawr arsiq tiqjawr-iq taqpar siqle laer aernaeq ngae, arbawr khoerbawr tiqpov taef-aer bawgur gur-ir-euq mae. Taqnoeq banq de, tiqghaq navnav noeqbanq-a. Yeqsur-aq เป็นคนขี้โมโหหิว hawqmaeq maeqlar ngae nuima paer coer-eu tiq ghaq pyeuf nga laer, heu-aq yawjeq majeq lof-aer pyeuf nga. De khoerjeq, aerma Miqyaer-euq tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrhaq, Miqyaer-euq gharduq siqguq arbawr nga. Aqyawf ha-anr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq, Miqyaer-euq yawmuiq jeq arsiq bisiq le mawf-awr, aerkhawf maqsiq le-eu, aerma Miqyaer maef mae, mawf mae, geufmawf mae. Aqdui-euq Kalizaq-anr nae yawmuiq jeq mrdov laf gar, yawshawr shawr-aer daef gar mawrmawf mae. Aqmeq. Hawqmaeq maeq-eu lof-aer, hawqmaeq maeq-eu lof-aer aqdui-euq daefzir-anr nae yawmuiq jeq mrdov laf gar, daefdov laf gar mawrmawf-a. Aerkhawf, hae arpaf teunav maer khawf, dawq ja teunav nav nya khawf, ngar jan ma, ngar laejae ma, ngar nuima keuv ma laer aerkhawf ni, arsiq maqsiq le-eu gar Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Yarkhaq dar-eu jeq keuvle luf-a. Hae Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf khanqsaer jaev yawmuiq janrgeuf-eu khawf arsiq maqsiq le mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq hae Sanqpaq Yeqsur heu AD 33 khof-anr aer ngaq. Nar 40 khof aerghaq khawvlar dzeur-ir ngae tiqjawr, AD 70 khof-anr Irsaqleqlav tsawrhaq de, Uqduq tanqnymr nymrma teu bideuv pyav, Yeqlursaqlaeq meuq bideuv cawv jir-awr nae ราบเป็นหน้ากลอง aer nga. Lormav guirzaq nae deuv cawv jir-awr nae, arlawq khoertaf nar, yawqha mirkhanq laer maqbaw ni, nyiq tanrkhof nyiq par khof byov-awr nae taef-aer haeq gar 50 60 khof taef-a siq. Irsaqleqlav mirkhanq laer par ghof pyeuflar-eu teu-aq, Miqyaer aryamq parbi nga arlawq. Teumirnae haeq Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr nae, aqyawf-euq dawq narhaq geuf-awr nae, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer dovlarni bidaef mawf-a. Haeq maqdaef nar aqjeq-a, yarkhaq dar-eu jeq keuvle mae laer, arbawr-euq dawqpaeq-anr deuvhaq baftaq-awr nae turdzae-awr nae, aqjeq-a miqdzaq-anr bafpuiv laer laeqhmq taq-euq mae laer aertaq-euq lof-aer de, bawrgur bigur ir ni-euq gharduq arlawq Miqyaer aerkhawf ni, Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-anr maqya guv-a. Aqmeq. Aqjeq pyeuflar-eu lawr khawf, nuima taq jawr. Miqyaer ghawqshaq gaq mae. De heu-aq biguv ir-eu bi tsawqguv ir lar maqngeur. Aerkhawf tiqdzerdzaq nar yayanr nga, yanoeq lar nga. Miqyaer-euq tsawrhaq ma laer, jan ma laer aer-eu lof-aer aqdui mrdov laf ma laq laer. Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 5 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Ngar aqgaf cirni nima ma. Nawmaf cirni nizaq deuq mae. Ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngar khawf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq arsiq ghawqmyani siqle taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar maqjawr nar, nawmaf tiqjeq-iq maqjanr nya. Arlawq, de, siqguv arbawr teubawr-aq, aqur jaqlaq nga. Dawqja jamuiq-awr tiqjeq maqmr dov-eu. Aqur jaqlaq, aqur jaqlaq, dawqja nya-awr tiqjeq maqmr dov ghae. Khoergar ir-awr nae heujeq janr le, khoergar jawr nae heujeq mr le. Uqcif nanrghanr dawqja jamuiq saer-awr tiqjeq maqmr dov ghae. Siqguv arbawr taq pyeuf, dawqja taef-aer nya-awr tiqjeq maqmr dov laf-eu. Aerlawr hawrkhawf, Yeqsur-euq lafkhoer jawr nae, haeq uqshoe ngar aer ma, siqguv arbawq hawr-eu aqgaf arbawq teu-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr toeqmaeq mawf-a. Aqdui-anr arsiq bisiq le mawf-a. Aqmeq. Aqdui aqyawf naeq-aer tsoftsaf nar, aqyawf-euq lafkhoer jawr nar, arsiq siqle mae. Nawr tsoftsaf luf ma laq? Nawr tsoftsaf luf nar, arsiq siqle mae. Aerkhawf, nawr maqtsoftsaf nar, arsiq maqsiq le-a. Arsiq maqsiq le nar, khoer mae turdzae-eu arnan javlar. Teumirnae arsiq siqle ni Yeqsur-anr tsoftsaf-awq. Arlawq, Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 22 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Nawmaf naqbawr nae narhaq-eu tsawrhaq taef-aer maqpyeuf ni, yaerdawq-anr mrcaw-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Naqbawr nae narhaq-eu tsawrhaq taef-aer pyeuf nar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. De teumirnae narhaq-eu taef-aer taq narhaq. Narhaq geuf-awr nae mrcaw-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Arlawq, haegar uqduq tanqnymr dav heujeq janr ma laer jae ma, aer ma, yaerbof dzaw ma laer nuima huiqkhar maqza de. Aqdui-euq daefzir nae arsiq maqsiq le nar, yawmuiq jeq maqmr dovlaf nar, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer maqdaef nar. Teumirnae aqdui siqguq arbawq arsiq yasiq le-eu lof-aer, aqgaf cirni nizaq, cirni nima pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-anr Miqyaer-anr tsoftsaf-awr nae arsiq siqle-eu lof-aer, aqdui-euq saflar, yawshawr saflar-anr tsoftsaf-awr nae, saflar-euq arsiq yasiq le-a. Yawshawr saflar-euq arsiq, muiq-eu arsiq yasiq le-a. Arlawq, Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22 nae 23 tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Muiq-eu saflar-euq arsiq-aq, gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, heudeuq mae. Heudeuq taqmr laer boftaq-euq zanrdawq maqjav. Arlawq, teumirnae nawq-euq daefzir-anr nae arsiq yawmuiq siqle luf mae laq? Arsiq laer aer ngae tiqjawr, yaerbof lafkhoer-aq, ghawqmya jeq-anr aermawf-a de. Marmarni arsiq arlu-anr khawf aermawf mae. Hawr-eu zaqdeuq-anr khawf aermawf-a, zaqmiq zaqyo jawrle-eu, hawr-eu yawmuiq jeq mrdov laf gar khawf aermawf-a. Aerkhawf haeq heugar Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22 nar, Sanqpaq Yeqsur-euq pyeufghae shaevdzeuf nga. Yawshawr saflar-eu arsiq heudeuq nawq-eu daefzir lafkhoer nae siqle luf mae lar. Marmar ni arsiq khoer hmq maqngeur-a de. Aqduimaf nae jur-or hawr-eu aer ma, nyaef dzanr nga bae lafmur maqngeur. Aerkhawf shaevdzeuf yawmuiq heudeuq siqle luf mae lar. Nawq-eu daefzir-anr nae arlawq teumirnae, Sanqpaq Yeqsur manqtanq lavtsi-anr nae Yeqlursaqlaeq-anr urler-eu anr nae-euq mqdui tanqnymr nymrma lavshawr-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq jeq nga laer, arpaf maer-eu khawf arsiq maqsiq-eu arbawr taqpyeuf. Jan ma laer aer-eu lof-aer arsiq siqle-awq. จงเกิดผลอย่างที่บอกว่าเชื่อ อย่าเป็นต้นไม้ที่มีใบสวย แต่ไม่เกิดผล de. Arpaf taef-aer maer-awr nae maqsiq le-eu arbawr taqpyeuf. Arsiq siqle-eu arbawr pyeuf-awq arlawq. Haeqnymr tiqkawv lof tur-awr nae, Yeqsur Yeqlursaqlaeq-anr urler-awr uqduq tanqnymr lavshawr-eu gar nae arlawq, พระเยซูเข้ากรุงเยรูซาเล็มและชำระพระวิหาร gar nae dzawgeuf arlawq. Khoerjeq nuinoeq uqdzan bif-eu yaerbof ardeuv nar heudeuv mae arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 19-anr nae 20 keuvni tiqkawv lof gui kar-eu. Nawmaf-euq mawrdo-aq, yawshawr saflar-euq uqduq tanqnymr nymrma mae laer maqsiq nya-eu le lor. Yawshawr saflar Miqyaer-anr nae oe-awr, nawmaf-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Khoeruqtaf, nawmaf-euq mawrdo-aq, nawmaf-euq maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, arpoeq bif-awr nawmaf-anr zeur tsaev taq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq pyeuf-eu nawmaf-euq mawrdo hawr-eu saflar-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Arlawq teumirnae, Yeqsur Yeqlursaqlaeq-anr urler-awr nae uqduq tanqnymr lavshawr-eu gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq-aq, yaerdan deuq nae aerkeuv taq-euq nuima nanqyuni ghae-eu nuisar Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. จงต้อนรับพระเยซูองค์สันติราษฎร์ที่อ่อนโยน ที่ผู้เผยได้กล่าวไว้ de. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ngae tiqjawr, nuisar Sanqpaq mirnae bitsaq bidzoer ler-eu Miqyaer mirnae, Miqyaer naeq-aer bitsaq bidzoer ler-awr, tiqghaq tirghaq bitsaq bidzoer ler-awr, boeqboeq luvluv jawqlawr jawrlawr khawf bitsaq bidzoer ler naeqlaf-awr, yawqhar yawqha khawf bitsaq bidzoer ler nuisar bif-eu Sanqpaq Miqyaer mae. Arlawq teumirnae, haegar heugar heukawv-aq, Yeqsur-aq Sanqpaq nga laer panmaeq naeqlaf-eu mae. Arlawq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq nymr-aq, yawshawr guiqlanq sharnymr mirnae maqshawr-eu jeq ya lavshawr-eu mae. พระนิเวศเป็นบ้านบริสุทธิ์แห่งการอธิษฐาน ควรชำระให้บริสุทธิ์ Nar heugar, Yeqsur-aq Miqyaer mae laer toeqmaeq naeqlaf mae. Aqyawf-anr guiqlanq shar-eu, aqyawf-anr, aqyawf naeq-aer cawqcawq ngae tiqjawr, nuima shawrjaev ni ghae-eu lafkhoer ya cawq-a de. Arlawq teumirnae, Yeqsur-aq Sanqpaq pyeuf-awr Miqyaer pyeuf-eu uqtaf, Yeqsur-aq yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf mae laer khawf bimawr naeqlaf-euq mae. Smr dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiqkawv lof aer ma tiq nyiq smr. Arpaf maer-eu khawf arsiq maqsiq-eu arbawr taqpyeuf. Jan ma laer aer-eu lof-aer arsiq siqle-awq. จงเกิดผลอย่างที่บอกว่าเชื่อ อย่าเป็นต้นไม้ที่มีใบสวย แต่ไม่เกิดผล Arlawq teumirnae, Yeqsur-aq aqjeq nga laer Sanqpaq pyeuf-awr Miqyaer pyeuf-eu uqtaf, yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale ngae, yarkhaq dar-eu Sanqpaq Miqyaer lof-aer zafkale mae de. Teumirnae aqdui-euq daefzir heu aqjeq nga, Sanqpaq, nuisar Sanqpaq-anr hageuf-awr, Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur-anr uqduq tanq-eu uqtaf, aqdui-euq daefzir-anr nae jan ma aer-eu lof-aer arsiq yasiq le nga, yamr caw nga, yadaef caw nga. Arlawq, haeqnymr myavnuiv nuiv taeq-aer guiqlanq tiqkawv lof shar ma. Daefluf-eu Baoq heu Miqyaer-eu, nawq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma de. Ngar nawq-euq danzar dan-awr nae, yaerdan geuf-awr nae, yamaeq yatsov dawqdzawr yamr-euq ma. Yawshawr saflar aqyawf ghaq-anr aqyawf maeqlanq kali naeqlaf-awq. Yeqsur-aq Sanqpaq nga. Yeqsur-aq Miqyaer nga. Yeqsur-aq yarkhaq dar-eu ghaq nga. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr, Miqyaer guiqlanq sharnya ni maeqnaeq laf. Ngaq ha-euq daefzir jan ma laer aer-eu lof-aer jan-eu jeq mrdov laf nyani khawfni cawba naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf dar-awr, nawq-euq baoq nae toeqciv naeq-awr nae, nawq-anr hageuf nyani, nawq-euq zaqlanr pyeufnya ni, nawq-anr uqduq tanqnya guiqlanq sharnya ni, nawq-euq gharduq yawdaef daef-awr muiq-eu arsiq deuq siqle nyani cawba naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, yawshawr saflar-anr nae oe-euq nuisar of-eu jeq tiqbyan ni joeqshmr naeqlaf-awq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aerlawq, iqnan aerlawq, aqda lof guiqlanq huiqma aerlawq, heugar Miqyaer yaerdawq yawbof yawr nae, iqnan aqdui-anr bae ghaq bifnaeq lar-euq aerlawq. Teumirnae aerlawq, ghaq zalar mir aerlawq, aqdui-aq, arpaf maer-eu lof durni arsiq siqle-eu arbawr pyeuf ma mae. Aerlawq, nymq-mr heugar dawqcar heubymr car nae nymq-mr aqdui arsaq saq-ir ma de aerlawq. Heugar nymq-mr nyataf jawr khoertav khawfni aerlawq, nyir deuq gar lafnyir bawdzer lar-awr nae, guiqlanq shar taflar-eu deuq-anr khawfni heulof-aer bisiq bigaq ma aerlawq. Gar keuvlar-eu jawr khawfni heugar aqda lof naeq-aer Maqtaeq deuvma 21 nyiq pav tiq pav aqduimaf tiqkawv lof ghaq par zurgeuf ma aerlawq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Ngar nuima lavtaq lavshawr lar, ngar myavnuiv paw-awr zaqtaq dzer-anr bimawr lar, nawr gaqnya lof-aer ngar khawf bi gaqnya lar. Ngar nawq-euq nuima pihaw nae, nawr mirkhanq gharduq yawdaef daef-ir ma. Ngar mirtsaq khoertav khardaef keuvni maqshir tiqzir. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, Miqyaer-anr jaceuq. Aerlawq, lafnyir bawdzer lar nae, aqyuif aqnyir deuq-anr khawfni guiqlanq huiqma aerlawq. Aqgar yataf jawr khawfni ngaq ha nae guiqlanq par sar taflar-awq laer, heulof kurcawq ma de aerlawq. Aqgar lafbawr jir ka-awr nae nymr hawq tiqkawv lof-aer narmir-anr tiqkawv lof dzaq nae ghawq-ir taef-a aerlawq. Gar jawr-eu lafnyir bawdzer lar deuq nar khawfni gawr, lafbawr jir ka tawq nya mae de aerlawq. Aerkhawfni gar jawr-eu zaq hawr yaerbof dzoeryaq deuq nar gar tiqpov jawr naeq laf lawq siq.